Amal nyang hana nilai di hadapan Allah nyang keudua, yaitu zikir nyang kosong, zikir nyang hampa. Cara zikir teungku, na ipeunur nyang digurée-gurée tanyoe inoe. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Cuba, Bang. Cuba, Kak, ya. La ilaha illallah. Ha, watée kheun la ilaha, palingkan mukamu ke kanan, di ketika ha illallah, palingkan mukamu ke kiri, tekan ke bawah sedikit. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ha, lagée nyan. Insya Allah, ngon demikian, ibu bapak, na rasa khusyuk dalam batin tanyoe. Pakon? Karena di ketika takalon u barôh, bak watée nyan teungoh seorang tapeuingat até. Di bawah susu kiri kita ada segumpal darah, di sana segumpal daging, yaitu hati kita sendiri, yang di mana itu nyoe raja anggota tubuh tanyoe. Nyang ka tatuwoe kepada Allah, tapeuingat melalui zikir. La ilaha illallah. Ha, tapeuingat. Até, ingat ka keu Tuhan, trép ka tuwoe keu Tuhan ka. Ha, lagée nyan. Oh, lôn teungku ka nak meuaté, lôn teungku até akhé lôn teungku. Jeuet, hana masalah. Ilôn teungku anggô-anggô lôn teungku. Jeuet. Sebab kan keadaan ulée nyoe beda-beda, Ibu. Nyoe ulang-ulang lôn sampaikan. Na lagée ureueng ka takeubi na kan? Ha, cuba lôn. Na nyang meureuka kaca-kaca. Allah, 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 Allah. Allahu Akbar. Na nyang lagée nyan. Na nyang lagée-lagée teungoh peungoh maté. Allahu Akbar. Na nyang slow dah. Allahu Akbar. Tapi perlu kita ingat. Boleh tak ingat? Di ketika kita mengangkat takbir, ketika itu si musalli penyerahan total di hadapan Allah. Pakon tanyoe angkat takbir meusti lagée nyoe? Karena nyoe menyerah. Menyerah kita di hadapan Allah. Allah. Ureueng menyerah kon lagée nyoe, Ibu, jaroe. Lagée dua awak militer awak nyan. Watée tanyoe dua awak militer awak nyan. Geucok pintoe lé awak apa? Lé awak tentera. Hana ijok tadi tu. Tanyoe siban pintoe mantong. Gila tanyoe. Tateubiet tabuka pintoe. Sab kamu tu malam lagée nyan tabuka pintoe. M16 bak jaroe. Tak ada tanyoe. Ada orang dalam sini? Tidak ada, Pak. Kamu yang jaga orang dalam? Sumpah, Pak, laut darat bukan saya, Pak. Laut darat kau jih, bukan jaga. Angkat tanganmu. Apa lagi nyoe angkat? Nyoe angkat lagée nyoe memohon, memohon permohonan maaf. Ampunan. Angkat. Seolah-olah ada yang melakée tu, Pak, paham bunuh, Pak, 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 lu, dan sama, sama, Pak, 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 lu, utang, Pak, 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 maka ada ini, lu, Pak, utang, ni, Pak. Mana ada tu? Lah mati nyoe. Lagée nyoe cit ngon Tuhan. Oh, penyerahan total. Lagée nyoe. Tapi coba kalau seandainya taangkat ngon Allah Taala, ngon tentera lagée nyoe taangkat, ngon Allah Taala. Oh. Meunyoe ngon tentera lagée nyan. Angkat tanganmu. Ada angkat tanganmu. Ngon go budi bak tanah. Tapi ngon Allah mantong jeuet. Kiban teukaca-kaca hana masalah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nah, itu dia. Itu penyerahan. Tapi nggak apa-apa dengan Allah. Allah terima. Kan ya? Tapi yang betul itu, ayo, kata, Allahu Akbar. Ah, lagée nyan. Lôn teungku meunyoe aku kacak-kacak, hana jamong ni, bagi teungku, ah, kacak, dia kacak. Kacak. Malah ini juga ada pergi. Sikatnya yang lain dia. Dan ya, tambah ngon zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, yang lagée nyan. Maka ini deungon di jodoh aneuk tanyoe umpama jih kon, oh, meunyoe nangka nyoe kadang kai meukawen ngon janda, nyoe kai woe keudeh umpama jih u Banda Aceh, hana iwoe-woe lé rumoh, kon biasa tanyoe, kon biasa tanyoe kadang, meunyoe ngon nyan ka meukawen bèk ka kuwoe keunoe kupeuhareuem rumoh keu inong kah ngon keu kak, kon lagée nyan. Tanyoe meuilap tanyoe, aneuk tanyoe ganteng, meubrewok, putéh, raya panyang, janda, soe han ilap. Ya kan? Ilap tanyoe. Anyoe mulai kakak, peugleh até tanyoe bacut-bacut, bang. Teugon batin tanyoe bacut-bacut, kakak, agar kita terima menantu kita walaupun dia seorang janda adanya. Memang, telepon aneuk tanyoe. Pat jinoe neuk? Banda Aceh, Mak. Ka puwoe inong kah keunoe? Man ka jeuet kupuwoe, Mak. Ka jeuet. Tengok beutôi-beutôi keunoe. Ka peugah bak inong kah, bèk lé tak kui marit trok keunoe. Nyoe tengok beutôi-beutôi keunoe. Ma ayah mak kiban, ayah urusan mak. Meunyoe ka ikheun ayah urusan mak, aman tanyoe. Bak yah tanyoe nyang paleng yo nyang keu mak tanyoe. Saban lagèe tanyoe bang. nyang paléng yo tanyoe keu inong tanyoe. Ramé tanyoe agam nyang yo keu inong, ramé. Duh. Coba geuh nyoe, tanyoe kon lakoe. Nyoe adik, adinda, adinda, adinda Teungku Linto. Kon gata mantong singoh. Kamoe lagèe nyan cit. Sama kamoe. Tanyoe agam biasa meunyoe paké ngon inong baper, bawa perasaan. Biasa jih. Bu hai dak baju, lagèe nyan. Ibu pian nama nggak merantang ngonggom hana tima. Ujoe keu perasaan. Mau ataupun tidak, akui ataupun tidak, nyoe keuh nyoe realita dan fakta bagi kita seorang laki-laki. Cit lagèe nyan jih. Duek ngon-ngon teumanung, katanya, "Baru paké ngon ini pelet." Hana mangat até nyoe baper, bawa perasaan. Bukai dah baju. Beda ngon inong, beda ngon inong. Inong makin ceugang paké ngon lakoe, makin meutamah baju. Inong cit lagèe nyan jih. Nyoe ka dong na. Makanya, nyoe tanyoe lakoe. Nyoe adinda Teungku Linto, apabila singoh kadang saboh masa tanyoe silap ngon inong tanyoe mupake, nyoe dak jeuet bèk meungadu bak mak ngon ayah. Nyoe ingat tau, tanyoe jeuet kadang bèk cengeng. Bèk biôh salah-salah inong jeuet. Sebab nyoe deh. Nyoe lakèe meu'ah ilèe biôh. Nyoe tu adik-adik nyang muda-muda dah kamoe dua-dua, hana payah pun-pun oleh jinan cit ka nyan. Cit ka pengalaman kamoe. Bèk kapike tanyoe ureueng meukawen nyoe mangat mantong. Ban takalon kadang jak bak jalan mangat, jalan meukawen mangat, itu na tu ini teh teupot. Boleh awak teupeue. Kadang-kadang watèe woe seupôt aleuh nyan mupake jih. Ingat, eh? Nyang teungoh woe awak kadang mupake. Nyan banyak dah. Ya kan? Bèk nyan ni, makanya adik-adik dan teman-teman bandum, kamoe nyang kali kamoe alami, ijih na saboh masa tanyoe nyoe kadang-kadang untuk mupok sendok ngon piring lam kaba. Nyan cit ka tabiat tanyoe ya, kebiasaan tanyoe. Maka ingat peusan ureueng tuha tanyoe dilèe, meunyoe mupok sendok ngon piring lam kama gata meutuha, bèk dideungoe su mupok sendok ngon piring lé tuan gata. Meunyoe tuan ka jiteupeue, dak jeuet trok beurapat teutangga binéh rumoh bèk jiteupeue. Makna jih peue? Meunyoe silap tanyoe ngon inong tanyoe lam rumoh tangga, lam kama tanyoe, oh, tamupake beusit lam kama dong. Bèk awak nyoe pike kamoe teungku-teungku hana mupake. Pake jih. Cuma kamoe tu'oh style cara mupake. Bèk ideungoe lé gob. Nyan cit ka kamoe. Enteuk kok hana mangat teuga kamoe teumeunak, enteuk kamoe khutubah Jumat. Harus menjaga keluarga, jadi meunan. Makanya kamoe dak mupake-pake ngon inong kamoe, na style. Mupake slow nani. Pake slow. Anu berarti ka? Oh, ya. Cuba nyoe adik-adik lôn nyang na ngon teungku nyang krab ngon awak nyoe. Cuba nyoe. Nyata buka mandum, ha? Kadang nyoe keuneulheueh lôn nyoe. Meukabeh beungèh kau keunoe, hana ibu lé. Beungèh kau. Kamera. Inong kamoe kon paih dak cit lagèe inong awak nyoe sama cit. Kamera goyang-goyang, ya, bro. Inong kamoe manusia cit kon robot. Tiga kau beungèh cit kamoe. Hai kamoe peutimang cit geuet daripada inong kamoe mandum. Kamoe teungku, kadang-kadang teuka baca Samadiyah, teulak dua biôh, incu jih. Lemah lah teungku. Incu jih. Inong keu kamoe. Man cuman beda mupake teungku ngon kon teungku, bak nyang ka hana pernah. Nyang keu nyan dah. Na goe teungku ngon kamoe teungku teumeunak-teumeunak mupake teungku. Nyan laén. Teungku teumeunak tadi. Laén bagi teungku na. Maka itu, walaupun tanyoe hana tajak, walaupun tanyoe kon teungku, usahakan kalau tak ada silap inong, silap lakoe lam rumoh, lam kama, peuteun, peuteun. Tanyoe agam bèk cengeng, nyoe tu adinda lôn teungku linto. Tanyoe agam bèk cengeng, walaupun nyoe adik-adik nyang ban-ban meukawen. Tanyoe agam nyoe ka jeuet keu lakoe, tanyoe agam, agam, agam bèk nyek-nyek ubé. Beumeuagam. Bèk enteuk ban ikheun lé inong di oh. Bèk inong dong. Kita nyoe kan, bungkôh pasoe bajèe lantah. Ah, di bandeng nya. Bilang, bilang, bilang. Bèk lagèe nyan. Tanyoe udép ngon jeuet keu lakoe, jeuet keu lakoe. Sabab meunyoe teukeudi barô-barô, mandum indah. Meunyoe barô-barô, oh, bu tanyoe teuleueng. Nyoe, ayo, ayo, ayo. Makan, Bang, makan, Bang, makan, Bang. Singoh ék muet han piôh. Teubiet narék dah. Inong geutanyoe lakoe meusti sabar, sabar dan terus sabar. Bèk jeuet ban iduek lé inong di unduk bungkôh tah teubiet. Nyoe ingat beugöt dek nyoe nyang baru-baru awak nyoe meukawen. Pantang dek meunyoe mupake ngon inong tateubiet dari rumoh teuma. Pantang. Meunyoe ka tateubiet sigoe, trok singoh meu'en teubiet-teubiet. Trok singoh meu'en timpung-timpung. Peudeuh. Tanyoe agak. Peubuet éh nyoe. Hana ka bi éh nyoe, éh uroe. Beulagèe nyan jih. Bèk éh rumoh nyoe. Na rumoh kah, rumoh mak kah? Nyoe rumoh kah, apa duit? Nyoe rumoh ayah kah? Nyoe rumoh kawin rumoh nyan, rumoh mak jaroe, rumoh ayah kah, rumoh kah? Beukeuh ulèe nyoe. Hana malèe, peugah lé nyoe lagèe nyan, tu ujong ni. Hana malèe. Peue malèe, saban jih ngon kah, kah bèk hana malèe, kah meunumpang jih nyoe. Dan juga masalah apa? Bèk éh lam kama. Éh, nyoe. Nyoe bèk sagai-sagai tapeurayeuk su seolah-olah dan tapeudeungoe bak tuan supaya tuan jipeurunoe inong tanyoe. Bèk. Meunyoe mantong ék ka atasi keudroe dek, atasi keudroe. Sabab pakon? Meunyoe ka mulai jipeurunoe lé tuan tanyoe inong tanyoe teuk, kon meutamah gèt. Trép dong proses jih. Kiban cit cara tunggu, peudeuh. Duduk dah dia. Su'un dari Allah, su'un, su'un, su'un. Hana kita. Gusuk dah dia, tanya gusuk. Oh, hana ibi éh di tempat éh, éh di bagoe tanya. Tuk berapa? Hana trép, ha. Oh, Teungku, meunyoe kana dua ureueng paki Teungku, bak majih inong tanyoe hana marit-marit, tanyoe paki Teungku. Meunyoe teukeudi talakèe nyoe ibu bapak droe, nyoe terutama. Nyoe teukeudi tabiat inong tanyoe. Meunyoe tanyoe meuharab inong geuyawai marit ngon tanyoe, hana peulumpoe. Inong sok nok. Ha dua oh, han-han tapi oh. Cit ka lagèe nyan, nyan sifat inong nyan. Perempuan itu diciptakan dari tulang yang bengkok. Bila kita biarkan dia terus membengkok, tapeudeuh pada akibat jih. Peuturot lagèe nyan jih. Walaupun salah jih ngon tanyoe, bah geutanyoe lagèe nyan. Lagèe nyan jih. Ah, ada calon demo. Nyan ada demo dah. Entik kamu mana? Tu kan kamu ada calon, kadang tidak ngomong tak. Nyang poi mari cit kata ai, mari cit duduk ai. Ngomong bila lagèe nyan. Nyan ka lapang nyoe. Padahai cit salah jih. Cit salah jih na. Tapi nyoe pun nyoe kan inong nyan keu lagèe nyan jih. Makna jih peue? Bèk tapeudeuh. Maka, bagi cit. Oh, lôn Teungku meunyoe ka lagèe nyan, hai pike Teungku. Am nyoe hai pike, api yoh ilèe bèk meukawen ilèe. Cit ka lagèe nyan jih. Ah. Nyoe lagèe meuah baka. Tengok dah ulang lé. Walaupun tengok tak ulang dah. Cit salah jih. Nyoe meuah, meuah lôn peugah malam nyoe, bang, meuah lôn peugah malam nyoe. Na kadang seubahagian tanyoe malam nyoe inoe, nyoe hana mandum kok. Nyoe meuah lôn peugah, kadang meunyoe na. Kadang. Na seubahagian tanyoe malam nyoe inoe na nyang ka pisah teumpat éh ngon inong 2 buleuen kadang. Na teuma kadang. Bagaimana keadaan kita berkeluarga tinggai satu rumoh teumpat éh pisah? Keutinggai rumoh bele. Nyoe mulai malam nyoe kakak. Peugah bak lakoe tanyoe teuk. Woi nyoe. Malam nyoe bèk éh di bak dapu, éh lam kamè lom nyoe bu. Peugah ju. Oh kadang bang teuk awai woi nong tanyoe kadang hana iteumé peugah. Woe tanyoe dudoe kadang. Ijok tulak pintoe kamè teubuka peue hana? Meunyoe teubuka jeuet ilèe. Na itinggai teumpat éh bak binéh peue hana? Meunyoe na itinggai teumpat éh bak binéh, ujong tanyoe, tanyoe. Jeuet u éh inan malam nyoe. Meunyoe iseungab nyan jeuet. Nyan tandai meunyoe iseungab jeuet. Atamong jeuet éh. Kuteun apa jeuet? Dan jeuet nyan meugeureutek bukan lagi. Hana meujanji jeuet. Kuteun apa? Oke, nyan. Nyan, nyan, nyan. Ini macam pertimbangan, Pak. Alam pertimbangan. Tiga hal ni bak dong, dua bego hal ni bak jih. Hana peue tapeutimbang ngon inong, talu tanyoe ngon jih. Talu tanyoe. Maka tanyoe nyoe tabina rumoh tangga lagèe nyoe nyoe deh, supaya agar aneuk-aneuk tanyoe singoh ka hana bahagia, tanyoe cit bahagia aneuk-aneuk tanyoe. Nah, gitu. Karena kan, yang pertama, meunyoe mufakir dalam keluarga, dak jeuet kalau bisa bèk peugah bak mak tanyoe. Meunyoe tapeugah bak mak tanyoe, tapeugah bak ngon tanyoe, itu sama artinya kita meneguk air di dulang terpercik ke muka sendiri. Meuludah watèe rhot ateueh muka tanyoe cit. Bèk peugah-peugah brôk inong tanyoe bak gob. Dan ibu-ibu lagèe cit, bèk peugah-peugah brôk lakoe tanyoe bak gob. Peusit di tanyoe. Kamoe lakoe pakaian bagi awak nyoe tutup aib awak nyoe. Awak nyoe pakaian bagi kamoe tutup aib kamoe. Nyoe bak rumoh alèk saran ceumeucang angin lakoe. Bangga tundek sampoe. Pokok jih hana kupeudong bu teudahe-dahe, paak-paak, gitu. Eh, keu nyoe tajak peugah. Bèk, walaupun hanco batin tanyoe di likot kakak abang korban bandum, tunjukkanlah kepada masyarakat bahwa suami kita adalah Arjuna bagi kita. Walaupun teuga ipeugah haba inong tanyoe, takheun that disambung. Apa keuh bak gob bahwa istri kita adalah permaisuri yang terbaik untuk kita. Makanya nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, yang model-model lagèe nyoe, nyoe bèk tapike tanyoe teuk kon nyoe perkara yang sepele. Di ketika ureueng laén teupeue, oh ya Allah ya Karim. Bèk peugah-peugah. Lôn buet dak kuwoe awai. Kagak. Inong wéh teungoh meukaruh lagèe bui keunong taron. Nyoe tajak keu. Inong tanyoe. Bèk lé. Seungab dah. Lôn lakoe lôn teungku laén dak karuh hai teungku bagi untông. Duh. Na ubat teungku peugadôh karuh teungku. Nyak on ada. Sebab on cit na nyang karuh laén, ha. Boh, boh, boh. Hai, ayo dak jeuet bèk keuneuk bak gob. Beusép tanyoe. Beusép. Kemudian tanyoe linto barô di nyoe pantang, ya. Bèk sagai tapeugah bak inong tanyoe watèe tajok péng, nyoe beuhemat biôh. Weueh that até kamoe inong kamoe deungoe nyan. Iji bèk peue nan jih? Peue nan nyan? Bèk boros, Bu. Peue nan nyan? Nyoe péng 100 beu iteueng 3 minggu, Bu. Bèk. Itanyoe meunyoe na jok, meunyoe hana piôh. Kamoe inong sadar cit kamoe lakoe kamoe wajéb meumita hana wajéb meuteumé. Teukeudi na alhamdulillah teukeudi hana beuna kamoe biôh keu nyan. Hana kamoe karak raja awak nyoe. Tapi kalau awak nyoe peugah nyoe péng beusép 3 minggu bèk boros-boros, meusalah boros hana peue awak nyoe peurunoe kamoe. Kamoe cit ka geucipta lé Allah Taala kamoe ureueng inong nyoe ureueng seutèl beulanja. Maka péng beulanja cit bak inong tajok, meunyoe tanyoe cit hana tu'oh beulanja. Ureueng inong péng 100 ribèe nyan bang, yo meunyoe tanyoe beulanja siuroe habéh. Ureueng inong itu meuseutèl lah. Ibloe jubôh tomat enteuk meudua on, ibloe jih dua nyoe boh jih ipeuduek lam kulkas enteuk. Walaupun 50 tajok beulanja tau. Bèk peugah peue até inong tanyoe. Seolah-olah enteuk kan péng nyang tajok nyan inong nyoe ibloe peue nyang galak até. Ha. Nah, adik-adik ingat, walaupun lôn hék lôn meumita teungku, 100 ribèe lôn meumita nyawöng lôn sabong teungku di dalam idéh, di peunanjihan bak teumpat keureuja dalam po sawét. Nyawöng lôn sabong, geuh nyoe bah. Nyan adik-adik lôn ban bandum. Ladang amal tanyoe sidroe lakoe nyang keu bak lampôh, nyang keu bak lampôh. Ladang amal tanyoe sidroe lakoe nyang keu bak teumpat keureuja tanyoe. Meunyoe maté tanyoe bak teumpat keureuja, maka Allah akan memberikan kepada kita pahala syahid adanya. Pahala syahid nyang geujok lé Allah Taala. Maka peutimang ni mantong. Peutimang ni. Lagèe ladang amal kamoe nyang inong-inong. Ladang amal kalian perempuan bak dapu. Inan bak dapu. Inan bak dapu ngon bak dapu nyan bisa awak nyan tamong lam syeuruga. Pintoe syeuruga awak nyan seulaén tapak gaki kamoe nyan keu bak dapu. Bak mall. Bèk awak nyoe pike awak nyoe seumampu, awak nyoe rhah bajèe lakoe nyang hana meupahala. Siôn tarhah bajèe lakoe nyoe, siôn. Alah, laleng ngon topi. Geupeuampôn desya 2000 boh desya 1000 dosa, diberikan pahala 2000 pahala. Diangkat martabat kalian di sisi para bidadari itu 70 martabat. Siôn. Tapi nyang bèk mupok-pok. Ada peugah bèk nyoe jak utang, nyoe ka racik ka dukung, geutang-geutang lagèe nyoe, hék, nyoe tipu hék, gak mati paham punah, bèk lagèe. Sebab tanyoe tamuphom-phom nyan parah jih. Hana guna. Parah jih beugèt-gèt. Pakon jeuet keu nyoe dak imè kadang. Hana lagèe nyan. Hai teupeu tanyoe sakét-sakét, macam nyoe sideh uli nyoe, sideh rayu, lagèe nyan. Parah jih. Peudeh-peudeh. Tahu? Gleh jiôh, 1000 dosa diampuni oleh Allah, 2000 pahala Allah berikan untuk kita seorang istri. Oh ya Allah ya Karim. Luar biasa. Mangat awak nyoe. Maka jih kan, ureueng inong keuh nyang paleng mudah tamong lam syeuruga Allah. Amal kalian tak perlu banyak. Trok watèe seumayang, tem seumayang, trok bulan Ramadan, tem nyoe puasa, taat bak lakoe, menjaga kehormatan diri kalian. Cukup. Sebab amal awak nyoe kon di luwa, amal awak nyoe di rumoh. Ladang awak amal awak nyoe kon di luwa, ladang amal kalian di rumah. Itu. Ayo aku batin ku. Bak bèk. Nyoe kon tinggal lagi tukar bunoe. Sampai keu lé Nabi bila tem peuet puput peuet boh nyoe. Trok watèe seumayang, tem seumayang. Trok watèe bulan Ramadan, tatem puasa, tatu'oh cara puasa, taat bak lakoe, kemudian menjaga kehormatan dirinya. Maka ureueng nyoe, ibu bapak dan tuan bandum, inong nyoe singoh akan diyue piléh lé Allah, rot pintoe toh ka keuneuk tamong lam syeuruga. Lagèe nyan. Mangat awak nyoe. Maka ikon nyoe teugohlom bagus nyoe malam nyoe woe inoe, tinggai peugah dong. Tinggai peugah aneuk nyoe bak lakoe. Ayah, hai. Nyoe singoh beungoh nyang mangat bak babah tanyoe pajoh bu, peue lôn tagun teuma bu. Tanyong dong. Ilôn samai boh sunti. Roh nyan boh sunti cit, babah boh sunti cit, kata mangat babah lôn nyan, kata samai boh sunti. Lôn mangat samai udeueng sabé. Samai mutah, samai masak. Ngon boh limeng, kilo-kilo ngon boh limeng ka jeuet na. Samai mangat. Sebab pakon? Sidroe ureueng inong nyang dipeusiap makanan untuk lakoe ngon peurumoh ngon aneuk-aneuk nyan diberikan pahala oleh Allah lebih besar daripada pahala umrah dan haji. Pat amalan awak nyoe, pat ladang amal awak nyoe. Nyoe kon bak dapur. Tapeumasak gulé nyoe sama lagèe rayeuk pahala dibandingkan umrah ngon haji. Leubeh daripada pahala umrah dan haji. Makanya ladang amal kalian nyoe ibu-ibu dan bandum. Nyoe pernah teupeue inan dong. Awak nyoe seumampu rumoh, awak nyoe rhah bajèe, awak nyoe magun. Tapi bèk mupopot, nyan dong. Nyan dong, kata jaga, peudeueng-peudeueng. Mata até dong. La ilaha illallah. Jadi kemen dah nyoe. Nyan tapi-tapi. Keunoe sampai boh sunti, nyan tapi-tapi, kok hek dah nyoe. Allah, pakon keu nyoe sabe, ya Allah. Woe, aneuk teuh kuda, peue mak giléng, mak? Boh sunti ayah kah. Tapi tambah ni boh sunti ayah. Aman kali ya. Nah ya, jadi dah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Perlu kita sadari, tanyoe agam ladang amal tanyoe, yaitu bak teumpat tanyoe keureuja, kemudian ladang amal seorang istri dalam rumah tangganya. Leuen, rumoh, dapu, mon. Mon, dapu, rumoh, leuen. Teumpat amal. Jangan kalian sia-siakan ini. Hana payah lé pakai skincare. Hana peue-peue dilagak bak peue laén. Masih gogoh deungon undangan bèk malèe lagèe nyoe, boh beudak yo. Nyoe kebanyakan tanyoe kon kadang-kadang taboh beudak ureueng peudeuh bak gob. Malam. Taboh jih pun hari nyang beudak putéh. Meutumbong. Lakoe jih dalam air, ya, ha, ya. Watèe ngon lakoe nyoe awak nyoe ku. Watèe jak bak alèh lagak awak nyoe. Haram beudak yang kalian pakai, biar kalian menampakkan itu untuk kepada orang lain. Nyai. Mai kamoe teungku, nyoe jak mangalek teungku, ka keumeugeupeue-geupeue lagèe nyan pendek teungku. Bèk cit. Hati sisa lain. Niet até tanyoe taboh beudak untuk peudeuh lakoe, nyang keudua supaya bèk malèe lakoe tanyoe. Nanti meunyoe hanco lagi ikeu lé gob lakoe tanyoe jih. Anam beudak ambil bibi puja. Igob peuikét, kadang tanyoe. Hadeuek dak tipi ahli meukawen ngon nyan. Kamoe nyang keunong kheun kon awak nyoe. Ya kan? Nah, ya. Nah, oke, oke, udah, udah, udah. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Yang pertama, tanyoe di donya nyoe dalam keluarga nyoe péng beuna. Yang kedua, ileumèe beuna. Keupeue ileumèe, Teungku? Agar kita bisa mendidik istri kita untuk menjadi istri yang salehah adanya. Sebab nyoe adinda, di adik nyang meutuah, inong nyang salehah nyoe jih kon tamita. Inong nyang salehah itu dibentuk dan dibina. Ilôn Teungku lôn mita aneuk dayah inong lôn Teungku supaya salehah, padit ramé aneuk dayah teuh meukawen ngon tanyoe teuhah ulèe. Kon biôh, bang. Di gampông tanyoe ramé aneuk dayah nyang inong, tapi hana carông lakoe watèe nyan. Ureueng inong nyang aneuk dayah sithon dua thon meudaster jak bak keudè untuk ulèe hana. Ugoe dompeng mak jak jok bak beuet. Maka jih, betapa banyak ureueng-ureueng nyang carông hana musti ureueng nyan mulai dari pesantren. Tapi ureueng nyan kuat keu agama. Watèe sidroe inong nyang meukawen ngon jih, padahai inong nyoe jatah aneuk kuliah, hana meujilbab, tapi watèe meukawen ngon agam nyan, pandai dia membina sampai-sampai istrinya pakai cadar, menutup aurat. Pakon demikian? Karena pandai dia itu membina istrinya untuk menjadi istri yang salehah. Makanya adik-adik dan tuan, bèk meulumpoe awak nyoe mita inong nyang salehah aju. Istri yang salehah itu dibentuk dan dibina. Pakon cit di gampông nyoe hana istri nyang salehah, Teungku? Tuwoe i. Hana tajaga. Tapi coba. Makanya adik-adik lôn teungoh nyoe meukawen, ajak dari mula pertama, "Dek, bèk tinggai seumayang." Seumayang. Lôn hana carông bak Madini, bang, bang peurunoe. Makanya peureulèe ileumèe dah mampu tapeurunoe. Nyoe teuh tapeurunoe jih nyoe hana carông. Allahumma dini bagi bang, alah ka keu di buku nyang jeuet. Allahumma dini mati bang, kahé bang apai. Model apai mandum bang. Model ni mana apai, model ni mana apai, model ni mana apai, model ni mana apai, apai, hana jeuet keu birahmatika ya arhamar rahimin. Cuma model lagèe nyoe keuneuk meurumpok inong nyang salehah itu. Coba. Maka, peureulèe tanyoe. Nyoe adinda, Teungku Linto, adik-adik dulu nyang keuneuk meukawen, belajar kalian sebelum menikah. Setidaknya, hana peureulèe malém kitab awak nyoe. Seuhana-hana jih ayat seumayang beubeutôi. Allahummahdini beutimang. Azan beuyakin. Azan. Sebab watèe lahé aneuk nyoe deungon tukang peuazan. Bèk sampai singoh watèe lahé aneuk nyoe ragu bak azan. Mandum tanyoe carông azan, tapi ka trok bak sangking ragu tanyoe singoh. Asyhadu an la ilaha, asyhadu anna, asyhadu anna, asyhadu an la. Nyan nyan tu dia. Pulang yang ada dalam sini. Ragu, tanyoe azan cara mubalek kudu, ha. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kamu pikiran. Asyhadu an la, asyhadu anna. Ini lagu. Alah, asyhadu anna. Ini kamu pikiran tapi kalau tanyoe biasa azan. Yakin tanyoe ngon lafaz azan tanyoe. Hana ragu tanyoe ngon lafaz azan. Mangat watèe lahé aneuk, tatingkuan tanyoe. Neuk, tadeungoe neuk. Yah hana yah jak beuet meutuah. Tapi nyoe yah ujoe azan bak kah, mudah-mudahan meuleukek su azan yah bak. Di gampông cit maté hantom yah azan. Nyoe phon yah azan kadang nyoe keuneulheueh. Azan itu. Tanyoe tukang peuazan bang, oh ya Allah ya Karim. Suara seorang ayah yang didengar oleh darah daging kita sendiri, anak kandung kita sendiri, lengket bak hati aneuk tanyoe. Makanya nyoe singoh nyoe adik-adik nyang meukawen, ileumèe beuna. Hana mesti awak nyan peucarông kitab, peumateri majelis taklim, tak usah. Pat na majelis taklim, na tanyoe na kaji. Nyan mantong. Makanya nyoe adik-adik nyang muda-muda, adik. Nyoe kalian nyang muda-muda, adik. Ujoe mupakat peugèt saboh keulompok untuk beuet aneuk muda. Tapi bèk sigoe buet, sigoe buet mandum. Na syara jih, tapi syara jih. 10 boh keulompok, 10 droe peugèt saboh keulompok. 10 droe peugèt saboh keulompok. 10 droe peugèt keulompok. Mita gurèe tanyoe, mita gurèe. Untuk peurunoe tanyoe, mulai dari tueng Assalamualaikum itu mayang dan manoe sampai seumayang. Ayat seumayang praktek, seumayang manyét beucarông. Meurunoe, hana peureulèe watèe trép awak nyoe, lhèe buleuen yakin lôn bisa awak nyoe dong imum keu seumayang manyét mak ngon ayah awak nyoe. Yakin lôn. Ka teungku, teungku peubuet, teungku ka lheueh lôn peubuet. 70 droe idéh di gampông. Modal awak nyoe kon peulahai. Ucap dia teungku nyoe, "Buet, teungku, nyoe teungku bimbing kamoe teungku dari mulai tung itu mayang beubeutôi teungku, kemudian ayat seumayang kamoe beubeutôi, niet seumayang kamoe beubeutôi sampai saleuem. Kemudian teungku peurunoe kamoe sifeuet 20, fardu ain mantong teungku. Kemudian kamoe teungku peurunoe kamoe ayat seumayang mantong teungku. Bèk lé ka wajôh, ayat seumayang manyét mantong teungku. Agar kamoe bisa jeuet keu imum, setidak jeuet keu makmum kamoe singoh. Insya Allah, lhèe buleuen deh, yakin kamoe nyoe. Meunyoe itu cara peurunoe dan diteupeue cara peurunoe lé teungku, insya Allah, lhèe buleuen, lhèe buleuen jeuet keu imum awak nyoe. Bisa jeuet keu imum. Ka lheueh lôn praktek saban. Mai dak trép nyang tuha-tuha nyoe trép. Nyang kamoe cuco-cuco ah. At-tahiyyatul, at-tahiyyatul. At-tahi, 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 at-tahi. Mulai lagèe nyan dah kutupa, oh ya Allah ya Karim. Memang agak baik, tapi nyoe punya ujian. Dan tanyoe teungku, tanyoe teungku di gampông. Apabila dilakèe meurunoe fardu ain lé aneuk muda atau lé ureueng tuha, wajéb ainiyah tanyoe peurunoe. Meunyoe han tatem peurunoe, tapeutanggung jaweueb singoh ileumèe tanyoe di hadapan Allah. Jadi, meunyoe tanyoe meurunoe lagèe nyan teungku, padit padum pujoe péng, tanyoe tujoh péng keu teungku, teungku. Blong kok, blong kok. Bèk masam lagi, kupi dah, boh. Bukon ibi Lukman, peuduek ju Lukman dah, habéh Lukman, boh. Kamoe tem. Meunyoe teungku, peurunoe kamoe teungku, tem teungku, kon han lôn tem, hana meuteumé. Meunyoe meuteumé pakon ni, lôn jak lari dari keunoe. Ai, nyan hana meuteumé teungku peugah. Nyan hana meuteumé, nyan belum pernah. Wajéb jih lôn peurunoe. Cuma untuk sementara nyoe karena jadual lôn hana meuteumé lôn peurunoe. Hak ék lôn peurunoe. Dilèe, woe pidato lôn nyoe lôn peurunoe saboh batèe tu. Lôn poh lhèe sabé lôn nyang peurunoe. Bèk awak nyan pike lôn woe nyoe langsung u rumoh ju bila konek, oh, tu. Peuet boh watèe langsung meubuet siwoe simalam. Lheueh meugreb sampai poh 8:30 saboh. Dari poh 8:30 sampai poh 11 saboh. Poh 11 sampai poh 12:30 saboh. Poh 12:30 sampai poh 3 saboh. Meunyoe lôn jak pidato lagèe nyoe, nyan poh 12 mantong na jadual, lôn poh 11 nyan keu poh 12:30. Nyan teungoh ipreh lé awak nyan idéh. Nyan lôn peureuteuek biôh-biôh. Lagèe nyan. Maka meunyoe adik-adik lôn tem teungku-teungku inoe deh, insya Allah meunyoe tem aneuk muda tanyoe peugèt lagèe nyan. Hana musti teumpat boh-boh balèe jih, pat-pat na meugaleueng inan ju. Pat na lapang, pat nyang boh rondo inan ju. Ilôn pernah bak warong inan ju. Kiban cara jih teungku? Poh 11 tôb warong pinah kurusi leungkèe. Malam beuet uroe mita raseuki beureukat. Adik-adik lôn na ponsel, na ponsel kadang awak nyoe teumpat jih bisa seubuet 10 droe ureueng. Poh 11 tôb, tôb keudè, peuseuk BO nyan, kemudian peugah tika beuet. Inan beuet. Keudè tanyoe beureukat teumpat beuet doa malaikat keu tanyoe, uroe teumpat tanyoe mita raseuki. Nyoe peugèt deh. Modal awak nyoe untuk meukawen singoh. Hana bisa singoh dak cit keu tanyoe meunyoe hana keu makmum keu imum keu makmum keu jeuet. Wajéb awak nyoe peurunoe inong awak nyoe singoh. Kalau seandainya inong hana itu'oh cara seumayang lé tameukawen, hana tapeurunoe, hana iseumayang, tapeutanggong jaweueb tanyoe lakoe di hadapan Allah singoh. Maka jih ban bandum. Kebanyakan agam nyang geukalon lé Rasulullah malam Isra wal Mi'raj lam nuraka, nyan kheueh agam kon nyang tinggai seumayang, kon nyang tinggai tawajôh, tapi peue cit agam nyang melalaikan kewajibannya terhadap mendidik istri dan anak-anak mereka. Nyan nyang ramé deh. Meunyoe peurumoh siap tabôh, honda tabloe, pakaian tagantoe, tapi nafkah batin untuk mendidik seorang istri menjadi istri yang salehah itu tak pernah kita lakukan. Padahai nyoe kewajiban fardu ain di ateueh sidroe lakoe. Bodyguard tu. Bodyguard. Makanya meunyoe teukeudi awak nyoe na beuet lagèe nyan. Ayo, ayo. Mayang manyét tanyoe carông. Allahu Akbar. Ha kan? Tanyoe carông. Meuninggai tuan tanyoe singoh, hana teuh ureueng laén imum. Tanyoe sebagai aneuk ni, dong. Teungku, bah keu lôn dong. Man jeuet, masalah jeuet dia tapike. Kok dong jeuet deh. Peugah bak teungku, nyoe bèk sombong, peugah bak teungku, "Teungku, nyoe mak lôn, mak tuan lôn, mak inong lôn sama ngon mak lôn. Jadi lôn lakèe bak teungku lôn dong imum. Tapi lôn lakèe cit bak teungku, teungku dong di likot lôn. Meunyoe rubah bubagah teungku imum gantoe." Jadi nyoe peugah bak teungku bèk sombong cit tanyoe. Geuh nyan jih. Allahu Akbar. Dah. Allahumma, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, waladdallin, amin. Allahu Akbar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, hamidum majid. Allahu Akbar. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Kabeh, nyan. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Meunyoe èt nyan nyang carông, bèk dong keu imum, keu makmum dong. Meunyoe èt nyan nyang carông. Geuh nyan, keu makmum dong nyang likot. Tapi meunyoe carông, Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha wa ghassilha bil ma'i wat thalji wal barad wa naqqiha minal khataya kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas. Sampai habéh, dong keu imum. Padit bahagia. Oh ya Allah ya Karim. Sigoe-goe inong tanyoe kadang suboh ipakat nyoe jamaah bang. Suboh jamaah kita bang, ndak apa-apa tu. Mangat tu. Oke. Tung itu mayang ka ilèe nyan likot tu lôn mandum itu mayang. Kon mangat. Tapi meunyoe tanyoe hana carông keu na. Mayang suboh jamaah tanyoe bang kah ju ilèe trép dan tu. Iya, kaji ni. Mujung-jung. Oh ya Allah ya Karim. Dek. Iya. Lheueh seumayang, hana tabaca doa. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Al-Fatihah. Baca Fatihah dulu. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Balek keu likot, meu'ah desya inong ngon tanyoe. Ujoe peurasa watèe nyan bang, teunang batin tanyoe luar biasa. Ujoe tes. Coba. Inong mangat até, tanyoe mangat até. Pakon geusang batin tanyoe dalam rumoh tangga? Pakon hana mangat pikiran tanyoe kakak dalam rumoh tangga? Karena le desya antara lakoe ngon peurumoh. Maka tiga gom ada desya. Tapi meunyoe item dengan jamaah pula padit lapang tanyoe. Meunyoe cara, meunyoe hana ho tanyoe. Itu tu dah. Allahu Akbar. Inong. Suboh, suboh. Tuan tanyoe mantong cot idong langèt. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Tuan inong ni pun pagar jaga. Mak, mangat tu meulinteh lu. Inang keu ibu tuan agam ni. Ha. Ada macam mana? Ah, ya. Aduh, sebuah bila dah tu meni. Inang keu ilah tuan inong ni, nak lagi tanya. Dah tuan inong macam kedua. Inong. Oi. Meutamah sayang tuan tanyoe keu tanyoe. Kon makna taseumayang lagèe nyan bri sayang tuan tanyoe keu tanyoe kon. Tapi tanpa kita sadari sedang kita mencari rahmat dan sayang Allah, tuan tanyoe tanpa kita sadari juga ikut sayang terhadap kita. Tapi nyoe model beudôh muluk-uluk ngon tuan nyang ada jelas. Tuan poh 9, tanyoe poh 10. Pantang meudiyeueng rukok tuan ka tubé meudiyeueng. Nyoe model nyoe meulinteh ék jikeubut. Gohlom tatron dari rumoh aja kai batuk-batuk tuan nyoe. Udah bilang ya. Adik cobalah. Nyoe adik-adik, cobalah adik-adik. Nyoe walaupun cara tanyoe muayang ni, nyoe serius lôn peugah. Serius. Coba cari teman-teman kalian, ujoe peuduek beuet, lheueh maghrib. Oh, teungku kamoe sibuk, teungku. Pajan kamoe meu'en HP. Watèe awak nyoe buet bèk trép. Siteungoh jeuem jeuet, sijeuem jeuet. Lheueh nyan meu'en HP. Ilôn mantong kadang meu'en seulot baki teungku. Lheueh nyan teuk meu'en seulot dah. Buet jeuet lé. Mita teungku nyoe. Tanyoe ramé teungku nyoe. Dan teungku cara peurunoe ureueng nyang model lagèe nyoe, nyoe beuingat. Iji cit kana ayat seumayang koi untuk tapeubateue ayat seumayang nyan, tapeugadôh ayat seumayang nyan salah kiban, tapeuduek ata tanyoe nyang beutôi lé. Contoh jih kiban, ajoe keu Fatihah tengok. Alhamdulillahirabbil alamin. Kon alham, alham. Alhamdulillahirabbil alamin. Ulang. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyan dah. Ulang. Alhamdulillahirabbil alamin. Ulang lom. Alhamdulillahirabbil alamin. 20 goe. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kamu kubur, kamu kubur. Tok kena ni. Oke? Nyang kaya. Jadi, dah duduk ni. Ikah apa ni leh? Alhamdulillahirabbil alamin. Bèk tinggal. Ini lain dah. Apa jawab tu kah? Nyoe tu mah. At-tahiyyatul. Jawab at-tahiyyatul. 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 Hanya berarti hana bisa, nan bukan nubi tu. Atta. Atta. Ulang. Atta. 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 Ulang. Atta. Atta. 20 goe. Atta. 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 Ada yang ini. Penggalaknya. Bapak tambah sama tu. Attahi. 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 Ada 20 goe. Attahiyyatul. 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 Nyan ulang di 20 goe. Nyan juju iji turut alhamdulillah meunoe. Jawab alhamdulillah meunoe. Alhamdulillahirabbil alamin. Tiga tu. Alhamdulillahirabbil alamin. Kaji, meunan seumayang ju lé. Mak Rahmanirrahim tunggu, bebe nyang jeuet ju lé. Malam singoh watèe balek ulang lom alhamdulillah. Ya ke? Alhamdulillahirabbil alamin. Hanya berarti ka idup ada. Nyang baru jeuet minah Ar-Rahmanirrahim. Bèk tapeurunoe tiga ju. Alhamdulillahirabbil alamin, ka saboh. Ar-Rahmanirrahim, ka saboh. Maliki yaumiddin, waladdallin, ka saboh. Nyan malam singoh dak diulang maksud tu. Tetap ada droe ibu tu. Nyoe tu tapeugadoh ada awai lagi tas ketel. Tap. Nyang at-tahiyyatul lagi ngaji. Ulang. At-tahiyyatul. Tiga tu. At-tahiyyatul. Tiga tu. At-tahiyyatul. Ha, kaji lagi dah. Berarti baru sambung mubarakatus salawatu. Tapi kalau macam, cuba sambung. At-tahiyyatul. At-tahiyyatul. Hanya berarti kalau upah dia dah, amalan singoh baru pinah mubarakatus. Lagèe nyan cara juga. Insya Allah, meunyoe ngon lagèe nyan, dia akan melangkah terbiasa lidahnya hidup bak tempat yang betul. Lagèe nyan cara peurunoe. Oh, nyan hai tem peurunoe, kau pada nyoe lagèe nyan tunggu. Hai tem peurunoe. Hai tem peurunoe. Dua tu. Kita nyoe bah dua droe, bah dua droe nyang tem lagèe nyan. Nyoe bah, kakak ibnu Rabbal Bandung. Bah dua droe nyang tem adék meurunoe pada nyoe lagèe nyan. Tapi manfaatnya luar biasa. Manfaatnya luar biasa. Meunyoe na 10 droe teungku lam gampông tanyoe, cok lé teungku sidroe droe, 10 droe. Sidroe teungku 10 droe cok. 100 droe ureueng seulamat seumayang salah di gampông tanyoe. Meunyoe na ureueng tem. Hana item jak teungku, tanyoe cut pakat. Nyoe jinoe, nyoe jameun nyoe rasa jih bang, nyoe hana peue tapreh lé awak nyan geujak bak tanyoe. Bah tanyoe jak bak awak. Lheueh taijak bak awak hana item, mangat tapulang lagi dia tinggal bang nyoe lôn, bak awai lom. Mangat tapulang. Ka lheueh kupeurunoe nyan awak ka, pakon ka hana tajak. Hana mangat ani, no, nyan, no, nyan, no, nyan, no. Alakée ampôn bak Allah Taala, lôn lakée meu'ah. Kena ji, ikhlas dah, no. Coba adik-adik lôn tuan bandum, coba. Coba dek, ya, coba tamupakat tapi tanyoe dek, tanyoe teungku-teungku, meunyoe na watée, boh lhèe buleuen, lhèe buleuen watée nyan taboh. Tapi manfaatnya luar biasa, menjadi imam nanti orang-orang yang kita didik di kampung halaman kita ini. Yakin dong. Dan tanyoe meunyoe ka ramé ureueng carông, tanyoe teungku hana hék lé. Keunyai jih bak meuseujid hana hék tanyoe. Hana keusabi-sabi tanyoe, "Bang, niki mak beuet, niki mak ujeuen, wala yanamu, wala yamutu, wala yaqutu abada." Hana hék tanyoe. Karena tadi di. Jadi mangat jih, tanyoe meunyoe ka ramé ureueng jeuet ka mangat tanyoe teungku. Tapi biar-biar tanyoe, biar-biar tanyoe, biar tanyoe, biar tanyoe, kan ada, itu yang menyan, bayar apa? Tapi meunyoe ka ramé lagèe, "Oh ya Allah, Tuhanku," ai ka, ai ka berarti malam nyoe nyoe. Seulaweuet ka? Oke. Kan dah bunoe. Subhanal Malikil Ma'bud, Subhanal Malikil Maujud. Ka mangat. Tanyoe aman. Laén dong. Dak telat teubiet u meuseujid, hana masalah. Hana tajak, hana buku. Mau aman katanya? Jak bak kubu lagèe peugah dah, bak kah teungku cit, jak teungku. Hana payah kamoe di kubu teungku kah teungku cit. Kalau nak jak beuet bang, kena kat beuet orang ni. Jak kubu. Bang, kubu baca bang, teungku tiram, tiram, tiram ju leh. Ka baca bismillah, ka baca teulaweuet dong, ka selesai ju dah. Kian nyan ji, mangat. Maka kon kadang-kadang siteungoh gob kon lagèe nyan. Ka ramé teungku, ka bak beungèh lagi. Hana peuleueh mi bak gob. Wah, hana indah cit lagèe nyan. Hana jiwa mendidik, jiwa koh pucôk nyan Fir'aun dah. Fir'aun jiwa koh pucôk. Kita tu teungku meugalak dan generasi. Kena ji. Aman dan mangat. Teubang tiep dah sebagian nyoe lagèe mana nyoe kon teungku inoe, teungku laén, nyoe kon teungku nyang hana lam donya nyoe. Nyoe tu beda galak. Nyoe teukeudi kana teungku nyang laén di ka nyoe ka jih ka hana sah seumayang nyang meunyoe kon bak lôn nyoe kon mandum mata. Di bubra. Hana indah kan? Tanyoe teungku beujeuet keu jiwa pendidik untuk menjadi generasi yang baik di kampung halaman kita nanti. Meunyoe tanyoe dan teungku maté nyoe, saboh manoe mayat nyoe, jok hana punoh. Makanya meunyoe teukeudi tanyoe maté, na tapunoh gok, gok mudah ipot. Oh, nyoe gurèe tu. Lagèe nyoe cara. Mang hana tapunoh bagi. Cok mayat nyoe budok-budok dah budak dia. Ambil lah, ha. Walaupun sih meumada, tapi indah mata ini. Kayak udah teungku. Ah, bèk koh pucôk. Usahakan di kampung halaman kita beutimoh pucôk. Ah, gini. Jadi, meunyoe na adik-adik tanyoe nyang tem beuet, nyoe cobalah di nyoe mupakat, lheueh nyoe teungoh di lheueh acara mana teungoh, bèk ilèe cit acara inoe dong. Apa? Lheueh-lheueh nyoe teungoh dang-dang trok uroe raya haji, kalian cobalah bikin pengajian kalian khusus, khusus pengajian kalian. Nyoe pemain nyoe uroe nyoe saboh, bak keudè jih saboh, bak keudè nyoe saboh. Lheueh uroe raya haji teungoh memperingati hari besar Islam, peugèt acara lomba ayat seumayang awak nyoe. Daripada kelompok peugèt lomba ayat seumayang. Malam tapeugèt acara lomba keagamaan, kalian yang tampil. Di siang hari kalian peugèt lomba keduniaan, main voli, main bola dan sebagainya. Aneuk muda, aneuk jogja. Nah, kan? Azan, azan. Anu, ikot nyoe lomba azan, ada pilih nanti 10 aneuk tu nyang carông. Tu nyang lagak tu. Sebab azan carông mandum, na cit su untuk nyang grek-grek. Nyang bèk lego. Allahu Akbar. Nyang modelnya ikut kakak namanya. Ya kan? Jadi, ketika kalian nanti menjadi ketua pemuda, awak nyoe teungoh jeuet keu teungku katik, awak nyoe teungoh di gampông inong, awak nyoe ipiléh keu tuha peuet, tapi walaupun tugas kalian di desa, tapi kalian bisa menjadi imam di masjid nantinya. Oh ya Allah, ya Karim, luar biasa. Coba, mupakat teungku-teungku, pakat teungku-teungku tanyoe, nyoe hai teungku-teungku, pakat teungku-teungku tanyoe. Di kamoe teungku-teungku, tuan peunoh teungku, kiban teungku, hana meuteumé. Dah hana mungkin cit lôn tuan peunoh. Lagèe nyan, kok hana lôn cit. Jadi ujoe pakat gurèe-gurèe tanyoe inoe, banyak nyang alim-alim gurèe tanyoe inoe. Dan peurapai, lôn dilèe, nyoe dek, na nyang hana carông baca Quran. Hana carông baca Quran, nyoe ka bisa hana peurapai. Tajok buku Quran hana carông baca. Tatuléh hana carông baca, kiban cara? Lôn jok rekaman. Rekaman lôn jok. Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Nyan dah? Kau yang badah baru. Nyan ke jengong ente. Tapi kipeue keu keuradeuman bapai. Kira jih ureueng hana carông mubaca dan hafalannya cepat sekali. Bagah kira hafalan ureueng hana carông baca, untông tu ureueng hana carông baca. Bagah hafalan. Oh ya Allah ya Karim. Lancar jih ngon ureueng laén. Lôn jok rekaman. Lôn rekam ngon HP, beugleh tu biôh, lôn kirém bak WA. Mana tengok nyoe WA nyoe, mana tengok nyoe WA nyoe, mana tengok nyoe WA nyoe. Tiep malam na PR watèe nyan. Tiep malam lôn peurunoe. Tiep malam. Lôk maté. Na nyang preh jatah ureueng tuha-tuha ka lagèe nyoe. Tiga tu. Ureueng tuha nyang ka meucucu-cucu kan. Nyan duek yakin di meubunoe. Oh ya Allah ya Karim kan. Watèe ikheun lé ngon jih tukang peukem, watèe tulang jih deuk ngon lé tukang peukem. Pokok mubalek-balek peukem lah. Ah, lagèe nyan malah Fatihah kan. Mai kan, mai lagi. mungken lôn mupulé dah. Hai lôn tu cit. Ya, makanya lagèe nyan. Coba lah, Dek, ya, coba, Dek. Meubunoe, Dek. Coba meunyoe lagèe nyoe cara awak nyoe meubunoe, insya Allah, 3 buleuen pasti bisa kalian menjadi imam. Tapi bu yakin, tangan jamé teupot, peue nyang na PR apa ini? Allahumma hdini fiman hadait, afini, mata. Wa'afini ma afait, wa tawallani fima tawallait, wa tawallani fima tawallait, wa tawallani, wa tawallani, wa tawallani, wa tawallani, wa tawallani fima tawallait, wa tawallani fima tawallait. Ulang, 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 ulang. Allahumma hdini fiman hadait, wa afini man afait, wa tawallani fiman tawallait. Allahumma hdini fiman afait, wa tawallani fiman tawallait, wa tawallani fiman tawallait. Nyan, nyan dah ulang. Sebab kamoe tumpu hana kamoe jok PR bak awak nyoe nyang hana mungkin awak nyoe pai. Biôh-biôh lagi. Nyang inong-inong lagèe nyan cit kakak. Coba cari ustazah kalian untuk mengajarkan hal yang demikian. Boh watèe awak nyoe, meunyoe tem awak nyoe meurunoe lagèe nyoe, sama artinya kalian membantu kami suami kalian untuk mendidik kalian. Nyan kewajiban kamoe didik awak nyoe. Cuma kamoe hana cara bagi kamoe didik. Nah, madu, madu. Bèk sabe teutem seumayang, tapi seumayang lam keuadaan salah. Maka ngon ilmu, dengan ilmu, nyoe adak dua mandum yang dimuliakan oleh Allah, kalian akan mencapai bahagia hidup berumah tangga nantinya. Insya Allah, dengan demikian. Nyoe adik-adik, cobalah ya. Lam thôn nyoe, dek, lam thôn nyoe, hanya trép mantong thôn nyoe, thôn ukeue beuka bisa awak nyoe dong keu ilmu. Dan tanyoe teungku beuingat, na lidah ureueng nyoe jih nyang lahé. Allah nyan hana sama ikheun, Allah ikheun. Nyan na ya. Allah. Nyan na peupatah Allah, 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 Allah. Nyan na peupatah, patah lidah mati. Iji peue nyang sama biju. Allahu Akbar. Haji. Na nyang hana meucarông kheun R. Ar-Rahman, ya Allah. Nyang hana meucarông ar, ar, ar. Au, au, au. Nyang beuteupeue ya. Makna jih ka jeulaih. Ar-Rahman bak jih, nyang ka sah Fatihah jih. Tapi dia tak bisa menjadi imam. Nyan, meusalah na peubasa. Dan bèk tinggai ka peukian jih. Au, au, bener kan? Au, au. Au. Ha, gini jih. Jih na nyang laén lidah. Na gini jih. Ha, gini. Jadi makna jih, buat pada bandum ya. Tanyoe teungku pada tipu cit nyan. Meunyoe teukeudi endan lidah nyang bisa, endan. Dan ingat. Adik-adik dan teungku-teungku di. Tapeurunoe ureueng tuha nyoe bosan tanyoe bagah. Inoe beuda teugon batin. Tateugon, paksa. Bèk bosan ya Allah, bèk bosan ya Allah, bèk bosan ya Allah. Cit nyoe keu nyoe jeuet ramai lôn ya Allah. Kadang ngon seumayang awak nyoe teungoh lôn tamong syeuruga ya Allah. Kadang ngon seumayang awak nyoe lôn amphon desya ya Allah. Neuku amphon desya lôn, bèk bosan lôn peurunoe awak nyoe ya Allah. Nyan niet até lé. Geuh nyan lé. Dan bèk taharap péng bak awak nyoe. Sabab meunyoe jak seumeubeuet tiep malam, nyoe meu'ah lôn peugah nyoe adik-adik dan teungku-teungku deh. Bèk harap péng pakon lôn peugah. Meunyoe ka mulai tarek reupée, meunyoe ka mulai tarek reupée, nyoe kadang nyang jak beuet nyan deuek teungoh, na nyang ka na aneuk. Bèk an tujok reupée kadang ngon péng jajan aneuk sikula kadang hana. Di keutika hana péng untuk reupée malam nyan droe rukok tanyoe, hana ijak lé. Batallah ketika itu dia pandai dan bisa untuk kita didik. Jadi bagi cit, bèk bi mé péng. Meunyoe imé teungku, hana masalah. Geuh nyan jih. Dan bèk paksa, dan meunyoe na 10 droe lam kawan nyang umpama jih, na lhèe droe na péng, lhèe droe bloe rukok. Peugah ureueng apa? Bloe rukok. Kok Lukman, kok Min, nama ya? Dalam cit Panama itu. Nama baru 15, 16 ribèe kan? 16 ribèe, 2 ribèe 10. Dan na bak sinyoe 5 ribèe, na bak sinyoe 5 ribèe, nyoe 5 ribèe, lhèe droe kasé. Dan meunyoe na ngon tanyoe nyang hantom jok péng, bèk paksa, kadang cit oh hana. Oh jikriet teungku, na péng pih item jok teungku. Baki teungku, hana masalah, yang setidaknya dia belajar usaha tanyoe nyang na jih meurunoe. Geuh nyan jih. Nyan cara jih. Bèk paksa. Kon lagèe nyan teungku. Hai teungku bak teungku peugah, oh keuh meunyoe kamoe bagi untông. Teungku bak teungku peugah, jih nyoe deh. Meunyoe kon lôn peugah, soe cit peugah. Awak laén hai dia peugah. Hai teungku na peue cok lé inong tu nyoe teukeudi hana ijok lé awak. Jih nyoe, tapeubunoe hana simalam bunoe ha. Lheueh meugreb gohlom tamong watèe Isya kali. Gini jih, korbankan waktu kita sedikit untuk supaya terdidik adik-adik dan aneuk-aneuk juga ureueng chik tanyoe nyang na di gampông. Cobalah adik-adik ya, sigohlom meukawen, modal dasar beuna ileumèe, kemudian péng tanyoe beuna, insya Allah ngon demikian mawaddah warahmah juga terbebas kita di pengadilan Allah tentang berumah tangga nantinya. Mudah-mudahan Teungku Linto malam nyoe ialah bisa menjadi seorang imam untuk beliau bimbing istri beliau sebagai makmum untuk sampai kepada keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Walaupun lagèe mak lampir rupa, jeuet takheun lagak. Kadeuk kupreh kah. Atau sulet lakoe bak peurumoh di bidang makanan lagèe nyoe, bang. Kadang-kadang inong tanyoe, bang, meuaneuk cut. Tanyoe leupah tajak keureuja. Kadang magun inong tanyoe teulat. Dibloe eungkôt, kadang kemudian ditagun, laju ditagun ka poh 12 gohlom masak teuma bu tanyoe mantong bak teumpat keureuja. Lagèe nyan ditagun gulèe masang keueung umpama. Kemudian bak teungoh iboh-boh sira, teungoh iboh-boh sira, aneuk lam pangke dimeulawan aneuk siteungoh pak sira lagèe nyan. Umpama. Nyoe biasa teujadi kadang bak inong-inong tanyoe kadang karat-karat. Hana ipeumasak kon peulaén jih, ateueh uwoe ayah, peurumoh lakoe. Lagèe nyan di lauk dek inong tanyoe di ujoe ka mulai rasa pet biôh. Meunyoe tatamah ie eunteuk hana nyum campli. Meunyoe lagèe nyoe ju eunteuk tatagun laén hana sép watèe. Alah, cok keusimpulan inong tanyoe, iboh ju lam cambong. Kemudian dipeuduek yup tudong. Tanyoe woe keureuja rhah jaroe rhah gaki keunan laju bak meja. Lagèe nyan takalon gulèe masang keueung ceuriek kangkang keunan. Ka lhèe thon hawa tanyoe keunan ngon nyan. Ban takalon nyan, oh Tuhan, oh ya Allah ya Karim. Trép that ka hawa lôn. Taboh laju bu. Meunan taboh bu, hana pakèk sendok lé. Cambong ata peuteungoh ha. Ya, ya. Nyan aduk. Tanyoe agam kon raya boh jaroe tanyoe. Ham en aduk eh. Lagèe aduk tumen. Cubiek biôh. Inong dari kalon keu dari jiôh. Dipeurati cit ka iteupeue masen. Lagèe nyan tateugon, taceukiek sigoe tapeuteungoh langsong lam babah. Lagèe nyan trok lam babah masen tulo. Meumandang siat nyoe bak bintéh watèe nyan. Lileh i babah nyan, lileh. Nyan hana teukab lé kuah. Ka masen. Ikheun lé inong tanyoe dari jiôh, masen biôh ayah itu membuah. Oh, silap lôn bunoe, nyan jeuet meusulet. Hana that doh. Dikheun na. Walaupun nyan tuléh. Hana that dah mak, hana masalah doh, nyan masen doh cit gèt, nyan dapat jogo masen-masen. Rara eh jeuet membuah biôh. Sulet nyang model lagèe nyoe dibenarkan dalam syariat kita. Akhirnya pernah dilèe ibu anu sejarah. Nabi tanyoe tiep beungoh geuboh ie untuk Nabi tanyoe oleh Siti Aisyah. Geuboh ie lé Siti Aisyah. Kalau istilahnya boh kupi. Dan Nabi lheueh geujieb kupi nyan teutap tinggai bak punggong glah biôh untuk geujieb lé Aisyah. Sabab pakon? Aisyah nyoe sabe geujieb seuh Nabi. Alasan geujieb peue? Tabarrukan, untuk cok keubeurkahan. Kira jieb seuh lakoe meurumpok beurkah. Ma ibu-ibu bèk ibu karat-karat. Lalu Aisyah ijép seuh lakoe lôn, oh cit kujieb. Lakoe tanyoe hana saban ngon Nabi. Meunyoe seuh lakoe tanyoe tajieb kon beureukat meuteumé seunak tanyoe. Tapasang oksigen inan rukok dumpeue jeuet bak jih. Sana lapan, sana lapan diputai. Sakura, sakura pih jeuet. Hanya bèk peusaban. Nah. Jadi bak saboh masa nyoe bunoe, bak saboh beungoh, Nabi lheueh geujieb ie kupi teupet mata Nabi biôh. Nyoe basa tanyoe. Hana geupeuleueh lé lah. Jieb ju, jieb ju, jieb ju. Aisyah geukalon. Ma, mana peuduek-peuduek kadang moh nyoe. Bukannya cit dah cit peuduek. Nyoe ka habéh ni peuduek-peuduek hana keuneuk jok kadang roh nyoe. Geupeutoe Aisyah. Ya Rasulullah, na lôn tuan Aisyah. Neupeuduek glah, ya Rasulullah, rhah abéh, ha. Jadi keupeue lôn peuduek, lôn nak sujud biu, ha, jok lôn biu. Kheun lé Nabi watée nyan, "Aisyah, beungoh nyoe Aisyah, oh hana lôn jok seueng lôn keu gata Aisyah." Meugeumoe deungon Aisyah. Nang ganya, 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 ganya ni lé. Oh. Oh, nyan hana lagée nyan paki cit. Paki cit. Malu pat lôn tuoh peugah lôn laén na lôn watée nyan. Anjeuk salah kok mubiôk ni mah. Hana ka jeuet na. Hana jeuet Aisyah. Lôn pokok jih, oh, han jeuet. Ilôn, oh, ya Rasulullah, han jeuet. Ilôn, oh, ya Rasulullah. Aisyah, ha, meunyoe oh, cok juju. Lagée nyan geucok lé Aisyah, geujieb. Meunan geujieb ie kupi nyoe kalau bahasa tanyoe, ditubit balek ie kupi dalam babah Aisyah. Kira jih bu kalau bahasa tanyoe jinoe. Kon saka geuboh lé Aisyah, roh tuboh sira. Na beungéh Rasul watée nyan? Tidak. Bahkan Rasul menyembunyikan kesalahan Aisyah, hana geubi jieb bak Aisyah. Ma Aisyah geulakée jieb. Lagée nyoe keu tanyoe lakoe, bang. Sigoe-goe taboh yum buet peurumoh tanyoe, ah. Kon buet mangat bak dapur dah. Ulôn hék meukeureuja lam blang, Teungku, meunyoe tapeualoh-aloh bang hék bak dapur. Lam blang bisa tapiep rukok, bak dapur hana bisa. 24 jeuem inong tanyoe bak dapur, bak dapur, rumoh bak dapur, rumoh bak dapur. Giléng nyoe, picét jih, giléng jih, teugon nyoe. Nyang keunyan buet jih, toh nyang aneuk siat dimoe. Maka ialah karena demikian hargailah. Teukeudi masén sigoe-goe lagée nyoe, masén sigoe-goe lagée nyoe. Saba, raéh ju biôh-biôh. Man lileh i babah nyoe Teungku sampoh. Nyang nyan pajoh jih. Oh, hana bisa lôn pajoh lé Teungku, acok bu laén. Lagée nyan. Nah, tanyoe kadang-kadang nyang keu lagée nyan jih. Nyoe keuh nyoe peunyeubab karu. Hana taboh yum inong tanyoe. Kadang-kadang meunyoe tacok keu beungéh bagah that. Masén tulo. Salah tuboh sira meunoe. Buta kah? Saboh pak mah sigoe kaboh. Kalon sira kon ngon mata ulée, ngon mata gaki kalon. Bék lagée nyoe inong nyoe cit ka hé. Hargai dia baik-baik. Ha, keu nyan. Dah. Kemudian na sulet peurumoh bak lakoe, jeuet cit. Toh contoh sulet peurumoh bak lakoe. Kadang-kadang tanyoe nyoe ibu dibloe bajée lé lakoe tanyoe blang Pidie. Meunan lewat i, meunan lewat. Dikalon bajée beuteupajang bak aneuk patong saboh. Timang teuma bajée nyang ngon peurumoh i rasai. Kalon lakoe tanyoe, ai, nyoe lagak rasai bah keu tabloe ju untuk inong lôn. Hai takalon meudaster-daster sabe-sabe. Kadang ék gét disu, timang ukuran double X. Cit emang drom tamong lah nyan. Peuet sagoe timang. Ma warna mirah. Bloe jilbab siôn, nyan pih mirah. Bloe sulop sipasang, nyan pih mirah. Pokok jih meunyoe tadong lam uroe seulala goe kalon. Itanyoe umpama jih paleng banci keu warna mirah. Lagée nyan iwoe lakoe tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na kubloe bajée keu kah biôk, na teurimong péng biôk, na kubloe ju bajée kah siôn galak, na lôn kalon bak aneuk patong." Ma aneuk patong ah, oh putéh, ma ika hom. Ha, ya, ya. Itanyoe ban tabuka lam plastik, dum baca keureutah koran, ban takalon mirah lah ma, takheun. Mirah, i baroh nyan mirah. Ikalon lé lakoe, "Hana galak kah warna mirah, ha?" Jeuet meusulet, "Galak lôn, ayah, galak that lôn warna mirah." Hana bajée goe laén lagée nyoe lagak, ada pada si bro. Jeuet meusulet watée nyoe. Boleh kita berbohong, tak berdosa kita ketika itu. Daripada deuk karu tanyoe, ka hék dibloe tameudakwa mah. Nyoe macam bajée keupeue adok, nyang kongkon keureuja. Biasa tanyoe inong, oh. Kadang-kadang weueh até kamoe agam, kadang trok bloe keu awak nyoe weueh até kamoe. Cuba peurati. Goe sulop kadang di pasar malam, po tu kadang di pasar murah. Kalon tanyoe, ban takalon. Sulop na, kalon na. Padit saboh na, cit nyan ujong ipon ni. Padit saboh na. Peuet limong agak, ya, agak murah bunoe. Cok ju peuet limong, cok dua pasang. Lagée nyoe sulop peuet limong. Nyoe biasa, oh. Nyoe biasa sulop peuet limong. Engkong-kong keu kujak. Padahai kamoe ikhlas watée nyan untuk bloe keu awak nyoe, Ibu. Ikhlas kamoe watée nyoe. Maka di ketika inilah boleh seorang istri berbohong. Walaupun hana paih sulop ata nyoe, gasak-gasak juga ki keunan. Mangat bagah putôh. Gah bloe laén. Geuh nyan jih jeuet meusulet. Nyang keudua, toh sulet lom nyang dibenarkan dalam syariat tanyoe, yaitu sulet tanyoe nyoe untuk memperbaiki dua orang yang sedang bersengketa. Na dua droe ureuëng teungoh mupake, dong teungoh jeuet meusulet, jeuet. Tujuan tanyoe untuk tapeugét awak nyoe dua, boleh kita berbohong ketika itu. Jeuet meusulet. Nah, geuh nyan. Nyoe biasa dipakai iéleumé nyoe oleh pemimpin-pemimpin. Ai jak keunoe teuk ipeugah di sinyoe laén, dipeutrok bak sinyoe laén. Tujuan untuk peugét, peugah di sinyoe laén, dipeugah di sinyoe laén. Lôn paki bamai rumoh alek. Pakon po mupaki rumoh alek apo? Apa hang paki? Sombong sampuk. Laén dong maté kalau malu sakét maté ni. Orang maté tu mupih aku guna wai bak idong peng. Oh. Tajak ma bak nyang sidroe teuk. Teungoh beungoh tajak bak nyang sidroe teuk. Pakon dek mupaki ngon po wéh ureueng jih. Baroe-baroe teuh, ha. Ma'o ka. Hajam sampôh. Kai teupeue tanyoe seolah-olah tanyoe ureueng hana mangat ikeung-keung keu tanyoe. Ilôn nyoe cit ureueng hana po, tapi meunyoe ikeung-keung lah na gisa po. Kubu kutuang laju. Wah, watèe nyoe jeuet ho. Tajak bak tanyoe sigoe teuk, tapeugah bak jih. Ka lheueh lôn meurumpok ngon si Piek, ha. Ipeugah bak lôn meunyeusai that mupaki ngon kah. Peulaén dong, oh na kayém-kayém tatulông jih. Padahai hana ikheun nyoe. Peugah meunyoe teukeudi ku meurumpok bak rot item seunyum mantong ulakée amphon laju bagah-bagah. Ipeugah bak lôn, padahai hana ikheun. Jak ma bak sinyoe. Kali peugah dek pua bak lôn pi kong, kong peulaén lé peugah jih, oh, meunyeusai beungéh ureueng nyan na. Na sadar watèe nyan na, kong peulaén lé kira ipo beutah bawang lam até ai. Maka teungoh sakét that até kira ai. Jadi peugah kon nyoe peugah bak lôn nyoe meurumpok jih bak rot ngon kah, meunyoe ka tem seunyum mantong jih dilakée amphon jih bagah-bagah. Tapeusulet. Até meurumpok bak rot dua-dua. Kon sama-sama lakée amphon nah. Oh, lagèe nyoe ban dua disujud keunan. Tapi tanyoe nyoe keuh nyoe nyang han tatem, Ibu. Nyoe keuh nyoe nyang han tatem. Tanyoe kadang-kadang tukang kompor, tukang lak-lak mirah ruang. Pakon bom kamu pakai rumoh alek baroe po, bak hajam sampôh. Peugah lagèe nyoe, seuôt lagèe jih, han kali gamen tu, oh, keu po lôn kali dah cit moji kau nyan tiga. Tatamah teuma seuôt go. Ah, nyoe, nyoe. Ah, nyoe boleh kita berbohong. Yang ketiga, boleh kita berbohong untuk menyembunyikan seseorang ingin dibunuh, tapi belum hadnya sampai untuk dibunuh. Nyan jeuet nah. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Dah lah, ya. Nah, tahu persoalan dasar itu penyakit daripada iblis laknatillah alaih. Meunan geupeutamong tanyoe dalam roh, dalam tuboh tanyoe, ibu bapak. Umu 4 buleuen 10 uroe, lheueh nyoe keuh, inoe keuh tanyoe meujanji ngon Allah Taala. Watèe nyoe geupeudeuh lé Allah Taala bak tanyoe nuraka. Watèe nyoe geupeudeuh lé Allah Taala bak tanyoe syeuruga. Nyoe, wahai hamba Lôn, meunyoe gata taat, nyoe balasan. Meunyoe gata maksiat, nyoe balasan. Padit umu gata lam donya. Kemudian padit raseuki gata seulama lam donya dan kiban keuadaan gata seulama lam donya. Ka lheueh na peujanjian tanyoe ngon Allah, ibu bapak. Na nyang seubahagian tanyoe, ibu bapak, dilée meujanji ngon Allah Taala, "Lôn, ya Allah, meunyoe lagée nyoe keu azeub Droeneuh di akhirat singoh, ya Allah, lôn oh han udeb lam donya, ya Allah. Han lôn udeb lam donya, ya Allah. Lheueh lahé meuninggai ju, ya Allah, sigoe mo dong meuninggai ju. Oh lôn woe bak Droeneuh, ya Allah." Watée nyoe ibu bapak, maka jih na sidroe-droe ureuëng nyang meulahé, meunan lahé aneuëk, sigoe a meuninggai. Pakon meuninggai? Bukon salah doto, tapi peue cit? Karena memang dia tak ingin melihat dunia ini. Makajih nyoe han jeuet keu até tanyoe. Meunan aneuëk tanyoe nyang keunyan sineuk, keuneuk lahé umpama jih, meuninggai, hana weueh até. Pakon? Cit aneuëk tanyoe han udeb lam donya. Pakon? Takut anak kita ini kepada azab Allah Subhanahu wa Taala. Na nyang seubahagian tanyoe meujanji, "Ya Allah, lôn umu 40 thon dong, ya Allah. Teukeudi lôn maksiat-maksiat umu 40 singoh, ya Allah, 15 thon, berarti 25 thon lôn maksiat hana treb dalam nuraka, ya Allah, lôn jeuet 40 thon dong." Maka na seubahagian lakoe tanyoe ibu nyang meuninggai umu 40 thon. Dan peurumoh tanyoe na nyang meuninggai umu 40 thon. Pakon? Ka janji inong ngon lakoe tanyoe ngon Allah dilée 40 thon udeb dalam donya nyoe. Ka janji tanyoe ideh. Maka meunyoe sadar tanyoe nyoe keunoe hana peutapeusalah Tuhan. Kadang-kadang lakoe tanyoe hana sakét, ka teuadé. Teugrok ngon kupi, kup, habéh. Kadang-kadang lam teungeut meuninggai, hana sarang tameuranggong takheun keu Tuhan. Pakon keu lakoe lôn tak deuh ikalon lé malaikat mawöt. Padahai lakoe si pulan nyan ka larab ka sakét, pakon hana jih ilée. Maka peugah, i gob ka janji trép. Maka lagée nyan jih, beutasadari tanyoe. Tanyoe ibu bapak ka lheueh janji mandum bak Allah Taala. Cuman kita lupa dengan perjanjian kita ini. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka lheueh geupeuteuntée bandum nyan oleh Allah Subhanahu wa Taala, umu 9 buleuen 10 uroe, lahé geutanyoe watée nyan keunoe u dunia. Beranjak biôk-biôk dari ubit rayeuk, biôk rayeuk, biôk hingga dewasa, maka dalam kehidupan tanyoe lam donya nyoe, Ibu, bila ingin kita selamat untuk pulang ke tempat kita nantinya, yaitu alam barzakh, nyoe tanyoe lam donya nyoe, Ibu, ka alam nyang keulhèe. Nyoe alam nyang keulhèe. Akan na dua boh alam nyang preh tanyoe ukeue singoh. Toh, alam barzakh dan alam akhirat. Dua boh teuk, oh. Mungkar Nakir nyang preh nyoe di alam barzakh. Jinoe tanyoe alam dunia, teungoh tawoe u alam barzakh, gohlom trok. Teungoh tawoe, maka bila ingin selamat dalam perjalanan kita pulang, bak watée nyoe, hati-hatilah ketika kita mantong udeb dalam donya nyoe. Na saboh cerita ibu bapak, nyang mudah-mudahan nyoe jeuet keu pelajaran tanyoe udeb lam donya nyoe, dang-dang tanyoe teungoh tawoe jinoe nyoe u alam akhirat, yaitu terutama alam barzakh. Lagée nyoe cerita. Nyoe iktibar bagi tanyoe malam nyoe. Dilée, nyoe ulang kaji, nyoe malam nyoe ulang kaji. Dilée na sidroe aneuk bujang, aneuk muda, galak keu sidroe aneuk gadih. Oh, galak, kon galak pura-pura. Kon galak meme, memang galak ingin dia itu mempersunting perempuan ini untuk menjadi istrinya. Dilapor keu watée nyan bak ayah, bak ayah aneuk muda nyoe bunoe. "Ayah, yah jak kalon ju aneuk si pulan nyan, ayah, rasai ka trok watée lôn keuneuk meukawen, ayah." "Ma oh ka jeuet kah nyan, neuk?" "Ka jeuet lôn, ayah, nyan." "Ma oh jeuet?" "Oh, oh." "Ma pajan yah kalon?" "Pajan, meuteumé yah kalon laju." "Bak mupakat lé, nyang mupakat lé ngon mak kah?" "Hana payah mupakat lé doh, jeuet bak mak ah." Oh, nyang lagu duek ngon mak, duek ngon syedara wali laén, kemudian lileueh rapat, jak kalon keu watée nyan. Alhamdulillah, watée nyoe wali ureuëng inong nyoe diterima baik. Pinangan daripada wali blah linto nyoe, blah agam. Jadi, ka lheueh cok kesimpulan dan kesepakatan meukawen awak nyoe. Ketika hari yang telah ditentukan sampai, masa yang disepakati itu datang, terjadilah satu akad ketika itu, yaitu akad nikah. Tinggai keu watée nyan aneuk muda nyoe di rumoh tuan. Watée ka tinggai di rumoh tuan nyoe, ibu bapak, abang lôn tuan ban bandum, sibuleuen tinggai rumoh tuan. Watée nyoe geukheun lé ayah linto nyoe bak linto, "Neuk, cuba gata lakée idin bak ayah dan mak tuan gata meutuwah untuk minah dari rumoh tuan gata, seubab gata ka lôn jok rumoh untuk ngon peurumoh gata saboh. Nyan rumoh nyang idéh lôn peugét, yah peugét nyan untuk awak nyoe dua. Ujoe keuh meuudeb-udeb inan, meurunoe-meurunoe meuudeb. Seubab nyoe ukeue nyoe hana teuntée tanyoe masa. Jadi, ujoe keuh meurunoe-runoe, lakée idin bak tuan gata beugét-gét. Meunyoe geubi minah, meunyoe hana geubi bék minah." Oh, keu lagée nyan, lakée idin watée nyan, peugah lé linto ayah, "Ayah, di rumoh idéh na ijok ma rumoh keu kamoe, ateueh nan dara barô. Jadi, bah keu kamoe ujoe minah keudéh ayah, peue na idin daripada ayah?" Ayah nyoe bunoe hana bisa meunolak, pakon? Meunyoe geutulak bék tinggai idéh, weueh até bisan. "Kon meunyoe ka lagée nyan," kheun lé ayah, "oh keuh, minah, minah keuh. Nyoe kon yah peutulak kah kon? Kon yah peukarat kah minah nyoe kah lakée? Teukeudi hana mangat kah idéh udeb singoh neuk kawoe keunoe, pintoe rumoh 24 jeuem teuhah untuk awak nyoe. Gét ayah, yah meudoa-doa dong kamoe beubahagia beuseulamat kamoe inan. Minah keuh inan." Lheueh minah-minah ibu bapak ka sibuleuen tinggai di rumoh nyan. Nyoe teuma leubeh aneuk muda, walaupun putôh rukok hana meunyék-nyék bak mak i rumoh. Beda ngon tanyoe. Tanyoe lheueh tameukawen, meualek blah inong, hana péng, u rumoh woe. Na sakam kilo mak. Hana minyeuk Honda itulak u rumoh. Maka meunyoe tapiké aloh-aloh bang kakak, meunyoe tapeukawen aneuk rasai oh bék toto, beujiôh ju keudéh bék leupah iwoe. Hana tina nyan tanyoe. Maka u Subulussalam tameukawen tulak di Honda dari deh, ham bali nyang itrok keunoe. Nyoe. Jadi ka, sibuleuen tinggai nyan hana perubahan. Mita beungoh untuk keu cot uroe, mita cot uroe untuk keu seupôt. Bak saboh malam dipeugah keu bak inong jih watée nyan, "Dek, nyoe rasa jih raseuki tanyoe, Dek, kon inoe geupeuduek lé Allah Taala. Kadang raseuki tanyoe di luwa, bah bang ujoe jak mita jeuet. Bah bang ujoe jak meuranto, Dek. Sabab nyoe mantong dua tanyoe. Lom gohlom lahé aneuk tanyoe singoh meukarat that tanyoe, bah bang jak ujoe mita ho laén." Oh, bang jak meuranto, Bang. Bang jak meuranto, kadang na ipat laén raseuki tanyoe. Nyoe, oh, lagée nyan, oh, keu. Pajan bang jak singoh beungoh laju. Oh, bungkôh bu, singoh beungoh. Watée keuneuk jak, diwasiet lé inong nyoe bak lakoe, "Bang, ilôn na saboh peurmohonan bak bang, bang lam jak meuranto." "Apeue?" "Lôn harab bak bang, bang, oh, seulama bang jak meuranto, bagaih ataupun treb, bék bang peutuwoe lôn sibagai inong, bang. Bék bang peutuwoe lôn sibagai inong, bang." Ka jeuet, meuikah bék teuka peutuwoe lôn lakoe kah. Oh, oh, ka lôn peugah lagée nyoe, lôn lagée nyan cit, ka jeuet, beurangkat. Siuroe lam peurjalanan, Ibu, ngon tapak jak, bang, ngon tapak, watée nyan hana moto rental. Siuroe hana teumeue keureuja. Dua uroe hana meuteumé keureuja. Lhée uroe hana meuteumé keureuja. Sampai sebulan dalam perjalanan, sibuleuen lam perjalanan, barô keumeurumpok ngon sidroe ureuëng tuha teungoh rabe-rabe kaméng. Piôh keu aneuk muda nyoe inan. "Assalamualaikum, Buya." "Waalaikumsalam." "Na keureuja, Buya?" "Na, mak, oh, ka keureuja?" "Oh, oh, ya, no, oh, keureuja ka jiôh, kujak ka sibuleuen, ka na keureuja-keureuja lam buleuen, oh, meukawen, oh, keureuja, dah keureuja, nyoe na apa ya, apa ya, jok keureuja keu lôn, ya." "Ah, meunyoe oh takeureuja ngon lôn meutuwah, ah, jak tatamong u rumoh lé, tameukupi, tamupakat." Tamong lam rumoh meukupi-kupi watée nyan, lheueh pajoh bu-bu, peugah keu lé ureuëng tuha nyoe, "Neuk, ramé that ka ureuëng keureuja bak poya tapi han ék diteun. Mandum beureukah, beureukah ada beuh." "Pakon poya keujam dak poya-poya?" "Hana. Jadi, seubab keureuja ngon poya na syarat." "Ah, cuba poya peugah, kadang ék lôn peuteun syarat nyan poya, kadang ék lôn peubuet." "Mak, oh, ka takeureuja meutuwah?" "Oh, lagée nyoe. Jeuet takeureuja ngon ulôn meutuwah. Gaji gata 100 siuroe. 100 siuroe. Cuman ngon catatan, paleng kureueng gata keureuja ngon ulôn 20 thon. Han jeuet kureueng, leubeh jeuet." Kheun aneuk muda, "20 thon, Buya. Ban lôn meukawen, Buya, 2 buleuen meurô, Buya. Peukureueng keu biôh teuh, ha." "Hana mita, meunyoe ék takeureuja ngon lôn 20 thon, gaji kah 100 siuroe. Baik kah keureuja ataupun hana kah keureuja, meunyoe pakat meukupi-meukupi tanyoe, nyang gaji kah teutap udeb 100 siuroe." "20 thon nam brat, Buya. Lôn jak muda, woe ka tuha, Buya. Ladok ilong." "Kon hom, ék nyan ilée." "Buya, lôn pike, Buya." "Ka jeuet, meunyoe ka pike lagée nyan, ha, tamong ju lam kama kah. Éh ju inan. Singoh beungoh ka jaweueb peurtanyaan lôn nyoe. Kalau tatem keureuja, berarti meunyoe hana, mulai singoh beungoh beurangkat, mita ho laén." "Oh, Buya." Pike-pike aloh-aloh, pike-pike aloh-aloh, nyoe gaji cit ka rayeuk. 100 siuroe, sithon 360 uroe, 36 juta. 26 juta kali 20, raya lé. Nyoe ngon gurubak payah puwoe péng. Ah, 20 thon, 20 thon ka tasabai lé. Takeu, 20 thon. Cok keusimpulan singoh beungoh poya lôn huköm keureuja. 20 thon. 20 thon poya. Tapi poya bak lôn na cit syarat saboh poya. Mapeue syarat kah? Na kah jok keureuja? Oh, poya boh lôn jok keureuja, boh lôn tukang keureuja, lôn na cit syarat. Poya na syarat, lôn na syarat. Meunyoe hana bék lé. Ya, bék bak bék. Ai, keunan, apui syarat kah, cakap keu nyoe. Seulama 20 thon poya-poya gaji lôn, bék poya jok per uroe gaji lôn. Peucit 20 thon ukeue singoh lôn cok sigoe. Ai, nyang geunak payah-payah peutapat na. Hana masalah, pokok jih nyan. 20 thon ukeue singoh, singoh beungoh trok 20 thon. Uroe nyoe lôn tarek mandum gaji lôn bak poya. Jeuet? Meunyoe jeuet kukeureuja, meunyoe hana, kuak woe. Gawat ureueng lagèe keureuja. Ah, ka jeuet. Meunyoe ka óh lagèe nyan ka jeuet. Payah peusapat péng ka. Hana masalah. Mulai keureuja. Peue nyang geuyue lé poya? Ceumatot, ceumatot. Na nyang saboh-saboh uroe eunteuk hana keureuja sapeue. Nyoe uroe nyoe hana keureuja, refreshing nyoe, jeuet kupi, jeuet kupi, keumawe lé nyoe. Dan keumawe gaji udép. Nyoe mangat i toke nyoe. Keumawe gaji udeb, eungkot bak bèk meuteumé. Jadi ka sithon dua thon meukeureuja lé, peuet, limong, nam, tujoh thon, ôk ka mulai putéh sineuk-neuk. Umu 25 ka 10 thon buka lé limong. Janggot ka mulai putéh sineuk-neuk lah Tuhan, oi, 10 thon teuk ya Allah. Ikira udeb lôn mantong dak inong lôn barang. Tapi yakin lôn mantong ikira pasti teuingat mantong. Lôn teubak teuingat keu jih. 10, 15 thon. Akhirnya, Ibu, sampailah masa dia bekerja 20 tahun. Singoh beungoh trok 20 thon malam, oi, duek ju boya. Ah, nyoe ka timang cerita nyoe ya. Apa ya? Ilôn po ya singoh beungoh trok geunap 20 thon keureuja ngon po ya. Kai tong, ayo, ma pakai nyang kue tong. Jai inong lôn tinggai. Asing tong ibu ya. Ilôn seupôt-seupôt uroe singoh beungoh gaji lôn beuna, lusa lôn beurangkat woe. Peugah lé ureueng tuha seraya tersenyum. Meutuwah, gaji gata meutuwah cit ka lôn peusiap. Uroe nyoe tacok, uroe nyoe ka na gaji gata. Cuman, sigohlom gata cok gaji gata, lôn jok bak gata dua pilihan. Nyoe ma peue lom boya lé nyoe. Uroe nyang lé dipiléh, dipiléh malom ka bak ujong nyoe. Hana, nyoe duroe gata. Peutacok gaji gata meutuwah, peutacok naseuhat dari lôn. Meunyoe tacok naseuhat dari lôn singoh beungoh, hana kujok gaji kah. Meunyoe kacok gaji kah, hana kujok naseuhat dari lôn. Peue lom lé boya, keu lagèe nyoe tak cerita nyoe. Hana lagèe lam janji. Hana gaji cit ka na. Sekian péng gata ka na gaji. Cuman lôn tawar. Peucok naseuhat dari lôn, peucok gaji. Meunyoe cok naseuhat, hana cok gaji, hana lôn jok gaji. Meunyoe cok gaji, hana lôn jok naseuhat dari lôn. Meupikiran aneuk muda. Meunyoe tanyoe bang watèe nyoe bagi gundong. Gaji lôn aju. Hana peureulèe naseuhat, meutamon teungku teungku. Ya, kan. Lagèe nyoe, nek, lagèe nyoe, payah jeuet lôn pike-pike jeuet, jeuet meutuwah pike. Teungoh beungoh tapi jawaban. Ingat ipike malam aloh-aloh, ipike aloh-aloh. Lôn jak meukeureuja, jak peusiblah untông, ya Allah, untuk keuluwarga lôn nyoe gaji ka na, naseuhat pih. Nyoe naseuhat rata di gampông, meuteumé tamita, meunyoe gaji dua nyoe dup péng, hana pita tamita di gampông. Alah mumang ma tanyoe. Ipo ya cit nan nyan ada akai. Ah, cok keusimpulan yuk. Cok keusimpulan aneuk muda. Beungoh singoh. Duek teubiet jép kupi. Kiban na? Ka na keusimpulan ka apa ya? Peue keusimpulan gata? Ka hék dah kukeureuja apa ya? Jadi, ilôn oh naseuhat po ya nyoe. Gaji? Mang gaji hana, hana aku. Oh, gata naseuhat lôn? Oh. Yakin? Yakin, ya. Mam nyoe teukeudi lôn woe, ik na gaji péng woe biu ya. Nyan ngon peue kuwoe. Péng gata woe nak cit ka na, ka na lôn peusiap. Untuk bu gata bak jalan, makanan gata bak jalan ka lôn sediakan. Meunyoe gata beurangkat woe meutuwah. Cuman gaji gata nyang hana seulama 20 thon na. Oh, keu bayang nyang hana ka hana, bagi ka bagi lôn lagèe nyoe. Di tuha lam keureuja lôn, kon tuha mita péng. Teubak lôn jak keunoe pih payah mita keureuja, kon mita péng. Tapi oh keu keureuja meuteumé, péng hana. Hana ikhlas kah? Ikhlas, ya. Ikhlas tu. Keu ikhlas mah 20 thon. Naseuhat, ya, naseuhat, naseuhat. Ah, meutuwah, kalau ka oh nyoe naseuhat nyang gata piléh meutuwah, na lhèe boh ka deungoe beugèt neuk meutuwah. Bila gata ingin seulamat trok u gampông gata bak inong keuluwarga gata meutuwah, taingat that lhèe peukara nyoe. Taingat that lhèe peukara. Meunyoe gata keuneuk seulamat meutuwah, ingat lhèe peukara. Nyang peurtama, dalam peurjalanan gata woe singoh beungoh meutuwah, jangan sekali-kali dalam batinmu ingin rasa kepengen tahu masalah orang lain. Bèk na rasa lam até gata nyan meutuwah, Rasa keupingin tahu masalah ureueng laén. Kepo, kepo. Kalau bahasa tanyoe, kalau bahasa tanyoe, mupaki ujong jih, itanyoe ujong nyoe, pakon, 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 pakon. Nyoe pakon nyoe bèk na. Rasa keupingin tahunya tinggi. Biasa tanyoe. Lakoe gob 3 minggu hana iwoe, nyan pih pakon nyoe. Kon mana iwoe dah? 3 minggu hana iwoe. Mau jih na, dia mau pakai-pakai cut na. Na ujong panyang juga, masih pi sekali lagi nyan. Lakoe awai lagèe nyan cit. Nyang lakoe tuha nyoe pakoe. Meunyoe lakoe nyang keu lhèe hom. Nampak jih kadang. Nyoe pakon, nyoe pakon, nyoe bèk na. Beuingat, oh, pakon nyoe nyoe bèk na bak até gata dalam keadaan gata woe. Nyan nyang phôn, boh ya. Nyang phôn. Nyang kedua, ya. Nyang kedua, dalam perjalanan gata woe meutuwah, jangan sekali-kali engkau mengambil jalan pintas, karena jalan pintas sangat berbahaya untukmu nantinya. Jalan biasa, cok. Jalan nasional, cok. Bèk cok jalan pintas. Bahaya jalan pintas, ah. Nyang keu lhèe, nyang keu lhèe meutuwah, jangan engkau putuskan satu perkara masalah bila seandainya engkau ketika itu sedang dalam amarah. Bèk tapeuputoh saboh masalah meunyoe gata teungoh beungèh. Ancô. Lhèe boh apa ya? Lhèe boh anda. 20 thôn ya. Ka janji na, boh? Oh ya, janji 20 thôn. Janji. Péng untuk woe lôn na, biôh ya. Nah, padit, lôn jok péng 2 juta gata untuk woe. Oke lah, kalau lagèe nyan. Ngon beungoh kuwoe ya. Meunyoe na kupike lé doh péng peugah na lé. Meuhai dak yum lhèe boh. Rak 100 juta saboh. Rak 100, 200 saboh. Lhèe boh, 700, 7,5. Mungkin lagèe nyan. Ma meunyoe tatik naseuhat, oh, makon santiang na. Rak 200 juta saboh yum ni. Lhèe krek dah tambah. Jadi ka singoh beungoh lakèe idin bak boya, ka keu boya meunyoe lagèe nyoe keu keadaan ka, oh, lakèe idin laju kadang inong lôn ka hék ka ipreh. Aneuk nyoe péng woe gata aneuk 2 juta. Dan nyoe na lôn peugöt ruti untuk gata meutuwah, untuk pajoh makanan, untuk makanan gata lam perjalanan. Dan makanan ruti nyoe meutuwah sép untuk tapajoh lam perjalanan sibuleuen. Raya-raya ruti boh di acu na. Raya-raya. Bit-bit putéh. Ha, panyang teh tagulam ruti. Putéh saboh, itam saboh, coklat saboh. Peugah lé ureueng tuha nyoe, nyoe nyang putéh nyoe untuk tapajoh uroe. Nyang itam untuk tapajoh malam. Bèk malam tapajoh putéh, putéh tapajoh malam. Dan malam tapajoh putéh, kaki ya, balot-balot dak kau. Nyang itam bèk tapajoh uroe, nyang putéh bèk tapajoh malam, kaya. Mam nyoe ka habéh nyang putéh ha bagi nè, hana habéh. Dan nyoe nyang coklat nyoe meutuwah, bèk tacukéh seulama lam perjalanan gata. Pakon? Karena nyoe untuk tapajoh ngon keuluwarga gata watèe trok gata u gampông. Semoga bayang lagèe nyan, payah doa dan beuseulamat lôn payah bu. Gèt, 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 bapak. Gèt. Digulam keu ruti lé aneuk muda bunoe lhèe boh. Tu lam keranjang gulam. Dan jak, jak, jak. 10 uroe lam perjalanan kira ka leutih. Meunginap keu bak saboh gampông watèe nyan. Di gampông nyan mandum ureueng cuek. Hana seunyum. Marit peue nyang peureulèe dong. Jak bak jambo rondo, jak bak keudè dan nyoe. Aneuk muda, "Assalamualaikum, Po ya," atau "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." Na teumpat taéh inoe, Kak? Teumpat peusewa-sewa teumpat éh inoe? Na. Pat, Kak? Bak ujong jih. Kan tiang dak ke bak gampông, oh. Kat bak ujong jih. Na losmen inan teumpat éh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na teumpat éh saboh, Bang? Na. Di bawah pukul ai. Saboh na, Bang. Nyoe kunci. Péng ni badik, Bang, singoh beungoh jok. Gawat dah, Bang. Singoh beungoh jok, meunyoe iplueng bak kompri no. Adika? Éh, ju malam. Teungoh mangat teungeut di sepertiga malam nyoe, ibu bapak abang lôn tuan ban bandum. Teujaga aneuk muda nyoe pakon? Dideungoe na ureueng teungoh jiklik lakèe tulông di luwa. Tulông, tulông. Hadeup that lôn, tulông, tulông. Tulông, tulông. Dijeungeuk rot tingkap aneuk muda nyan. Ureueng tuha teungoh dibalek-balek lam abée lakée tulông. Teuingat aneuk muda, ya Allah, sakét that kadang hamba Allah nyoe paki keu untông. Bah keu tajak tulông. Pakon kadang, bah keu tajak tulông. Lagée nyan dibuka gunci pintoe watée nyan, teuingat peusan toke. Jangan sekali-kali engkau suka mencari tahu tentang masalah orang lain. Meuteun nafah aneuk muda. Nyoe meunyoe talawan meuhai dak yumi. Han talawan hana iteun até dah kalon nek jih. Alah bah kudeungoe droe jih, ha, rugoe 20 thon. Dicok, diéh, ditôb geulinyueng ngon bantai, teungeut sampai beungoh uroe watée nyan. Meunan teubiet dari penginapan, ketika inilah ibu bapak, semua orang kampung ketika ini dipagap aneuk muda nyoe. Kheun lé ureueng tuha lam gampông, meutuwah that tuboh gata neuk. Pakon gata seulamat neuk? Seulama lôn tuha inoe neuk, seulama lôn rayeuk inoe neuk, jamé nyang tamong u gampông nyoe, beungoh uroe teutap meupisah ulée ngon badan. Pakon gata seulamat? Na pakon? Na kuéh, peue kuéh. Beuklam peue na keujadian? Oh, na keujadian beuklam. Mana ureueng tuha lakée tulông. Inoe dang nyoe lakée tulông, meunyoe hana lé lôn kalon, ka puléh. Mana lôn kalon pih? Untông hana takalon meutuwah. Karena itu bukanlah seorang orang tua, tapi dia seorang ahli sihir yang mandum nyang sabe-sabe dipeusapat darah ureueng pengunjung nyang na di gampông nyoe. Meunyoe beuklam tatulông ureueng nyan, habéh umu gata meutuwah. Barô teuingat aneuk muda nyan, ka saboh naseuhat gurée meurumpok keu gobnyan. Meunyoe lôn cok péng uroe nyan gaji, rasa lôn kon tinggai ngon tah lam kama. Saboh seulamat. Beurangkat lam peurjalanan, keumudian meurumpok ngon padit droe aneuk muda. Ho kamuwoe bang? Kamoe bang kamuwoe u gampông pulan. Nyan jiôh dah mantong bang ah. Nyan 13 uroe teuk peurjalanan bang ah. Bang seutôt kamoe bang, bang, bang kamoe mé woe. 3 uroe bang, bak pintoe rumoh kamoe jak intat. Oh, cit lam até. Lagée nyan dikeuneuk seutôt teuingat peusan gurée lom. Peue kheun? Jangan sekali-kali engkau mengambil jalan pintas. Akhirnya, jok péng dong bak awaknyan, beurangkat lagée biasa. Meurumpok saboh gampông, hireuen ureueng gampông nyoe bak aneuk muda pakon jeuet seulamat. Sebenarnya, ureueng gampông jih jak bak gampông nyoe hana pernah seulamat, dan ureueng gampông nyoe jak bak gampông jih tak pernah seulamat. Pakon? Dibunuh oleh mereka beberapa orang pemuda tadi. Meunyoe seutôt, habéh. Oh, lagée nyan. Hai kheun ceurita lé ureueng gampông ah. Oh, keu berarti ka dua boh seulamat. Beurangkat woe, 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 singkat droe ibu bapak. Trok keu aneuk muda nyan watée nyan lheueh Isya u rumoh. Malam troh lagée nyoe. Jadi sigohlom digeutok pintoe dijeungeuk ilée bak ureueng tingkap. Dikalon inong ilée. Peumantong picut ka tumbon bupaki. Ijeungeuk keu, imita-mita inong hana, mita lam kama. Di keutika dijeungeuk lam kama watée nyan, teukeujot dia. Pakon? Karena di ateueh pa inong nyan teuéh sidroe agam. Meutot-tot gaki. Mantong kurak, ai ha. Peugah awak nyan dingat dah nyoe. Keu ih, mangat ka laén. Kawin laén, kadang ka 20 thon. Tapi teuingat keu jih. Dicok keu balok sikrek. Nyoe reuncana peue disipak pintoe bandua lagu. Nyoe reuncana. Lagée nyan ikeuneuk isipak pintoe ibu teuingat peusan daripada toke. Jangan engkau mengambil satu keputusan ketika engkau sedang marah. Rot kayée bak jaroe, geugeusé dari rumoh biôk, éh diyueb sibak bak kayée watée nyan, dang-dang dipreh beungoh. Teungeut cit ka hana, ha, su'um dada, ha. Geuh nyan diteubiet mata uroe, walaupun su'um tapi ka agak reda. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kheun lé inong di dalam buka pintoe. Lagée nyan dibuka pintoe lé inong ban dikalon watée nyan inong lakoe nyang woe. Timoh inong musôk-musôk watée nyan. "Ka bang woe bang." "Ka bang." "Meupakon teuma jeuet laén dak bang marit bang." "Ka pike kah hana kuturi akai ka. Ka pike kah nyoe ban trok lôn." Beukam, beukam, beukam trok lôn teuma. Ka kuteupeue keu ka. Hana kutamong beukam teungoh tuwöng tan kudaboh maka hana peue tu. Kira jih sia-sia lôn teuingat keu kah, teuma kah hana teuingat keu lôn. Pakon abang peugah lagèe nyan, bang? Peue pakon-pakon? Kujingeuk beukam agam nyang éh rumoh, soe agam? Bang, agam nyang éh di ateueh ba lôn bunoe beukam nyan, bang, kon ureueng laén, bang, ah. Nyan keuh nyan aneuk tanyoe, bang. 20 thon ka bang tinggai lôn lam keuadaan meungandong dilèe, bang, lôn peurayeuk aneuk keudroe-droe lôn, bang. Hana lôn meukeureuja peue-peue laén, bang, lôn hana lôn buet peue-peue laén. Lôn preh bang woe. Jinoe ka bang woe lagèe nyoe bang tudoh lé nyang kon-kon. Watèe ipeugah aneuk tanyoe nyan, teukab lidah. Uilah Tuhan, aneuk tanyoe. Latih untông hana kulabuih beuklam. Meunyoe kulabuih gèk buet na. Aneuk ngon peurumoh maté bak lôn. Meunyoe aneuk tanyoe, bak aneuk tanyoe, ayong ke meu'ah. Nang salah doh. Biasa lagèe nyan, salah paham tanyoe. Bak aneuk tanyoe. Bak di dalam. Cuba jak hôi meutuah. Jak hôi aneuk. Mah desya ngon ayah pangke-pangke meulé. Ikheun lé lakôi. Nyoe ka lôn woe, tapi oh hana mupèng doh. Péng lôn ka kucok keu naseuhat. Ka putôh lôn meukeureuja le péng ah, tapi kon lôn pike-pike, bang pike-pike kon. Meunyoe hana bang cok keu naseuhat toke, bang rasa hana seulamat, bang woe keunoe doh. Untông dek na nyan, meunyoe péng oh hana, paki untông udeb. Ilôn bang kon péng nyang peureulèe lôn bang. Deuh lôn kalon rupa bang tong lapang dada lôn bang. Meunyoe ka lagèe nyang kakheun, oh, kutamong cit laju. Tamong. Na ruti saboh teuk nyoe ho tapajoh sama-sama tanyoe. Ka aneuk kacok ju seukin mangat takoh lé sikangkang sapo tanyoe. Ipeuéh keu ruti ateueh meja. Si keu ngon seukin, lagèe nyan disi ngon seukin kreueh. Kon makeuh ka batat teuma kadang sibuleuen. Hana iték. Cok parang, ayong, cok parang, cok parang, cok parang ni. Cok, kadang ka batat. Mak, oh, ka sibuleuen, oh. Itayang parang kutupung, dicén parang watèe, tupulik keu ruti nyang biôh. Deuh dikalon lé inong, ih. Ternyata dalam roti itu adalah emas batangan. Meuh. Rasa jih bang kuneng dak di dalam bang. Inong, ha, ipulik, ha, ipulik, ha, ipulik, ipulik mandum. Ternyata emas batangan ketika itu. Dapatlah dia secarik kertas daripada tokenya tadi. Peue tuléh inan? Meutuah. Nyoe keuh nyoe gaji gata seulama tameukeureuja ngon ulôn meutuah. Hana lôn koh meubiôh dan hana lôn tamah seulaén daripada péng 2 juta. Nyoe gaji gata. Ha, lakèe meu'ah lôn ateueh keusalahan lôn nyang peureunah tameukeureuja ngon ulôn. Ban dikalon nyan meutot-tot jaroe siga ma nyoe ka meunang tanyoe ma. Nyoe, oh, nyoe, enek sapo-sapo nyoe. Ah, seulamat keu awak nyoe watèe nyan. Abang bapak dan tuan bandum. Nyoe keuh nyoe. Perjalanan pulangnya, sidroe toke nyoe bunoe dalam tengah dunia nyoe, ini adalah guru kita. Nyan gurèe tanyoe. Dan aneuk muda nyoe tanyoe, perjalanan dia pulang ini adalah alam dunia ini. Dan rumahnya itu adalah alam barzakh. Meunyoe tanyoe keuneuk trok tawoe keudéh u rumoh tanyoe u alam barzakh, maka jagalah tiga hal ini. Meunyoe tajaga lhèe boh peukara nyoe bang, insya Allah seulamat tawoe keudéh u akhirat singoh. Pertama, bèk sagai-sagai rasa keupengen tahu kita terlalu tinggi, kecuali bagi aparatur hukum atau aparatur adat yang ingin menyelesaikan satu masalah. Lorong, na ureueng mupake, nyan jeuet tanyong. Peue masalah? Peue masalah? Peue masalah? Pakon mupake? Meuhana tanyong pake dah selesai. Bèk enteuk tanyoe lorong, atau tanyoe tuha peuet, peuselesai masalah. Ikeu dah teungku malam nyan kon hana ibi cari tahu masalah orang lain. Nanya paki nyoe, oh, paki-paki nyang gèt ju inan. Oh, kon lagèe nyoe. Bila kita seorang ingin menyelesaikan satu masalah, wajib ketika itu kita tahu asal usul daripada masalah itu sendiri. Baru akan mudah kita masalahnya terselesaikan. Lagèe nyoe jih. Mita, tolong, tolong. Pakon pake lakoe kah? Pake, pake. Nyan, pake je. Jadi, hana jadi-jadi pake. Hana ja, hana deh. Jadi bak bèk deh. Nyan. Peureulèe tahu. Dan tanyoe masyarakat biasa yang tidak pernah ingin tahu atau tidak pernah ingin menyelesaikan masalah orang lain. Peuteun-peuteun até tanyoe, Kak. Peuteun-peuteun até tanyoe untuk rasa tahu, ingin tahu pada masalah gob laén. Nah, yang kedua, jangan mengambil jalan pintas dalam hal kita beribadah. Bèk cok nyang wajéb dong sunat peubuet cit. Untuk tapeubuet wajéb dong siôh bagah. Lam seumayang nyang wajéb dong peue? Fatihah. Takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat akhir. Saleuem. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nyan dah. Bak ujong, "Assalamualaikum, assalamualaikum," kali. Bèk lagèe nyoe. Jangan mengambil jalan pintas dalam satu hal kita beribadah. Peupunoe-punoe. Dan ingat, jangan sekali-kali kita mengambil jalan pintas dalam kita beriktikad. Contoh teuh, model seumayang sarang dong-dong hana payah rukuk sujud lé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bak meuseujid, tanyoe ka tangah watèe. Ka lheueh seumayang. Iban seumayang lagèe nyan. Nyang na, ikot lagèe na, na tatu'oh ju. Lé nyang na ni. Ha. Mai kamoe lagèe nyan, peurunoe lé gurèe kamoe beugieng ku. Oh. Oh, nyoe jih na. Duek peugah dong, bèk. Maki cit deungku nyang gèt, lagèe biasa ju. Toh lagèe biasa, lagèe biasa. Payah peurunoe lom, teungku meutamon di gampông nyoe. Dah lah, ya. Kemudian jangan kita mengambil satu kesimpulan dalam keadaan marah, baik dalam bermasyarakat ataupun dalam keadaan kita itu dalam berkeluarga. Beuingat nyoe, Bang. Bèk tapeubutoh masalah, sebab di ketika tanyoe teungoh su'um, syaitan ketika itu dipeubudoh sifeuet beungèh tanyoe. Maka ipakon ureueng inong keunong taleuek, karena lam keadaan beungèh lakoe hana kontrol. Kutaleuek, kutaleuek. Nyan lheueh taleuek meungisai. Teupaak-paak keuduek bak keudè. Hana peue. Cuba peurhati, pakon taleuek inong tanyoe lam keadaan beungèh. Lam keadaan beungèh karena han ék takalon. Maka di ketika kita marah kepada istri kita, bèk takalon bak inong tanyoe. Ha. Meunyoe takalon bak inong tanyoe, ha, oh, ibeudôh su, oh, nyang mangat bak karang kayèe tasadeue. Tapi bèk bak aneuk, bak inong takalon. Peue cit? Takalon bak aneuk tanyoe. Nyoe meunyoe kutaleuek mak ai, lôn payah kuweh dari rumoh. Teuka kuweh singoh dua uroe teuk uroe raya aneuk gob imeu'en ngon ayah, ya aneuk lôn ngon soe keu imeu'en kadang ya Allah. Teuk tapoh cara beungèh, nyoe keuh bak ayah. Bak aneuk tanyoe. Nyang kadang-kadang tanyoe agam lakèe meu'ah, bah. Hana timang inong tanyoe, tajak mita inong gob. Nyoe lakèe meu'ah, bah. Bèk lagèe nyoe udép, oh. Kana saboh raéh nyan ilèe. Meunyam paliang tanyoe. Gèt tapeurayeuk aneuk tanyoe daripada tapeurayeuk aneuk gob. Nyoe kon a, oh, a, a, a. Ilôn, oh, kadang-kadang lôn deungoe nyan banci tu. Ayo. Inong di rumoh. Inong ngai ngalani ni. Jadi kalau nak meugadih itu mah. Ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh, kai dia ka paneung. Bèk lagèe nyan. Meunan takalon inong gob lagak. Lagak inong gob. Kalon juga inong nyoe lagak cit. Lagèe nyan cit. Dikode nyoe lé inong gob, takode ma inong tanyoe. Lagèe nyan cit. Oh, oh. Oh, jangan lagèe nyan. Teubiet di luwa umpama i. Di inong gob lagak, wa bubagah. Kalon bak inong tanyoe. Walaupun beda biu. Jinoe putéh nyoe meuseungoh. Hana masalah. Nyang meuseungoh keu tukang usaha tanyoe, Bang. Nyoe beuingat, Bang. Kalau seandai jih inong tuha tanyoe tatinggai, hana peuharab inong gob ék di usaha tanyoe. Tanyoe hana teuga sabe, Bang. Tanyoe han sehat sabe. Saboh masa tanyoe akan sakét. Ék ya usaha tanyoe sakét. Meunyoe kon nyang meuseungoh beuneuh kong salah. Keuligamen ma tanyoe. Oh, banci. Sép han sép tu. Ya, ya, ha. Ingat, ha. Ya, nyong, nyong. Nyong lôn na teungku sundek dak teungku. Meukabrok akai tanyoe han sundek, eh. Keureuja gom dong di rumoh han sundek inong. Ujoe tem keureuja meuminyeuk badan tanyoe ngon reuôh. Tawoe rumoh, kamoe inong nyoe bang hana kamoe harab leubeh bak awak nyoe dong. Kamoe sadar, kamoe lakoe, kamoe wajéb keureuja, hana wajéb meuteumé raseuki. Wajéb keureuja. Kamoe yakin raseuki nyoe Allah tukang jok. Tapi di keutika awak nyoe woe seupôt uroe bajée lagée meuseulendé. Lakée péng bang na péng, lam biôk bang untuk julo-julo mapa. Nyoe awak nyoe lagée nyan cit. Awak nyoe main julo-julo, kamoe ma nyang hadeue. Kita setel biôk. Hana kamoe harab leubeh. Hana kamoe teupeue, alah hai hék that lakoe kamoe. Nyoe meu'en gom dong di rumoh soe nyang han beungéh, soe nyang hana ilak. Tanyoe kamoe keuluwarga bang keureuja nyang pasti, walaupun 50 rubée gaji siuroe. Bék lam keureuja hayalan. Nyoe keureuja uroe-uroe mita paéng. Nyang kong-kong keureuja. Pat na bak rambong tuha, rumoh tuha ka na jih na ilueng keu paéng. Hana iteupeue paéng deungon ilueng jih jih. Nyang meurumpok 6 senti, 7 senti, 8 senti, ah, miliaran ni. Miliaran. Hana iteupeue paéng sigohlom tamita ka iduek rapat paéng ngon awak paéng laén. Ikah meunyoe ka meurumpok ngon cut nyan bék kadong. Diuko tanyoe. Hei, keureuja nyang pasti. Lagée nyan jih udeb. Oh, dah ya? Ha, jangan mengambil satu kesimpulan di ketika amarah kita memuncak. Nyoe beuingat, abang, beuingat. Beuingat. Ha, dah ya? Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah. Ka teulat dah nyoe. Ha, gohlom keu? Ka jeuet. Oh, gohlom. Dah, tahu apa persoalan dasar kita? Di ketika Allah ingin geupeutamong tanyoe u alam barzakh, yaitu alam yang keempat, maka nyawöng nyang dalam tuboh tanyoe geucabot kembali oleh Allah. Jasad kita yang mati, sementara roh tidak akan pernah mati. Inoe keu takalon, bang. Pat mulia tanyoe, bang. Pajan teuhoreumat tanyoe, bang. Pajan ramé ureuëng takot dan ureuëng seugan keu tanyoe, bang. Pajan? Di ketika, ternyata di ketika roh mantong lam tuboh. Di ketika roh mantong lam tuboh, oh, ureuëng seugan keu tanyoe. Ketika roh mantong dalam jasad, oh, ureuëng sayang keu tanyoe. Tapi di ketika roh berpisah daripada jasad, soe watée nyan nyang seugan keu tanyoe lom? Soe nyang seugan? Ulée tanyoe nyang hantom imat lé gob watée nyan bak uroe nyan ditulak-tulak di awak, dicaduek-caduek di ureuëng peumanö. Nayuem tanyoe, bang, di ketika roh berpisah daripada jasad. Beusadar tanyoe. Makajih hana peue lagée lôn tuan peugah awai bunoe, hana peue harab leubeh, tanyoe hana leubeh. Nyang na peue watée nyawöng berpisah daripada jasad, nyang ramé ureuëng takot keu tanyoe, takot keu tanyoe. Jangankan ureuëng laén, kadang inong tanyoe mulai takot ngon tanyoe. Nyoe ibu-ibu umpama tinggai tanyoe dua ngon tanyoe lakoe tanyoe di rumoh. Meuninggai lakoe tanyoe poh 10. Tateupeue meuninggai, tateujeuet éh nong jih. Na buet laén nyan. Tateumau lam zi ya. Tulông! Ka maté! Takot inong tanyoe keu tanyoe, bah. Padahai hana lé meunyawöng. Maka oleh karena demikian, abang kakak ibu lôn tuan ban bandum, hana yum ketika tanyoe nyoe berpisah daripada jasad. Jasad nyoe hana yum. Cuman pakon cit dipumanö, peuglah fardu kifayah mantong. Pakon jipeukubu, geupeukubu tanyoe, baya bék mubée bak gob. Nyan ka. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, meunan trok tanyoe di alam barzakh. Alam barzakh nyoe kon teumpat iteupeula manyét na. Kon teumpat itanom manyét na alam barzakh. Nyan alam kubur, nyoe alam dunia mantong. Nyang alam barzakh nyan toh, alam barzakh itu alam gaib lebih luas daripada alam dunia ini. Lebih luas daripada alam dunia nyoe. Maka, ibu bapak abang lôn tuan ban bandum, ya, alam gaib nyoe keuh teumpat malaikat Mungkar Nakir menunggu kita. Nyan malaikat Mungkar Nakir cit ka ipreh tanyoe. Tujoh boh langkah teungku dari kubu, hanya ka mulai. Saboh per saboh jawaban, saboh riwayat peugah, Mungkar Nakir ai tanyong bak tanyoe singoh ibu bapak ngon bahasa Arab. "Man rabbuka? Man rabbuka?" Atau "Man rabbuki?" Soe Tuhan gata? Na saboh riwayat peugah ngon bahasa Tibeti. Na oh, doa lom bahasa Tibeti tu. Na nyang tu'oh peugah bahasa Suryani. Nyan oh, lôn teupeue cit bahasa Suryani. Awaknyan muphom bahasa Suryani? Hana, makajih hana lôn peugah. Bak kon peulaén dak lôn peugah dah hana muphom cit awaknyoe. Dak lôn dak hana carông, peulôn kheun. Sama-sama hana muphom tanyoe. Kemudian nyang keulhèe na nyang peugah ngon bahasa Ibrani. Ada riwayat mengatakan Mungkar Nakir nyan singoh diteumanyong lam kubu ngon bahasa tanyoe. Ngon bahasa tanyoe uroe-uroe. Ma carông malaikat bahasa tanyoe, Teungku. Nyoe hana carông malaikat bahasa tanyoe, pakri tuléh desya tanyoe. Ya, mandum carông. Ha, maka tanyoe malaikat nyoe. Meunyoe bahasa, kalau kamoe Labu Haji deh, berarti Mungkar Nakir bahasa Jamé. Ya Tuhan ang. Kalau inoe teuk bahasa Aceh, so Tuhan ka. Lawak Indon bahasa Indon. Siapa Tuhanmu? Cuman geukheun lam kitab Daqaiqul Akhbar, wajah dan suara Mungkar dan Nakir nyoe tergantung soe nyang tamong keunan. Kalau nyang tamong keunan yaitu orang yang soleh atau yang solehah, maka suaranya lemah lembut, wajahnya cantik bersinar luar biasa. Meunyoe nyang amal-amal saleh tanyong, "Soe Tuhan kah, Pi?" Ka mangat aja, eh? "Soe Tuhan kah, Yum?" Mangat tajaweueb. Na pertanyaan bersahabat. Tapi meunyoe nyang tamong lam kubu nyan ureueng batatungang, seumayang hana, puasa le tinggai, jakeuet han tem peuteubiet, nyoe wajah Mungkar dan Nakir dirobah oleh Allah Subhanahu wa Taala seungeri-ngeri mungkin. Bahkan saboh riwayat peugah muka ijo. Mata mirah iteubiet-teubiet, ma lagèe mata udeueng. Manyan nyang meurumpok ngon tanyoe, bah. Suaranya bak petir menyambar. Ni tanya bak tanyoe seuleuek mangat. "Soe Tuhan kah?" Mangat tajaweueb, "Allah." Tapi meunyoe tanyoe, "Soe Tuhan kah?" Tipe seumangat tanyoe. "Soe Tuhan kah? Soe, soe, soe?" Inan geutanyoe mulai, dah kena, hana lé. Meunyoe kamoe hana lé. Nyang tukang jaweueb watèe nyan pertanyaan Mungkar Nakir soe? Amal tanyoe. Jawaban daripada soe Tuhan gata? Allah Tuhan lôn. Allah Tuhan lôn nyang tukang jaweueb watèe nyan sembahyang. Amal seumayang keuh nyang tukang jaweueb Allahu Rabbi. Maka meunyoe tanyoe hana seumayang bang inoe di donya, hana peulumpo teumeujaweub teungoh pertanyaan nyang pertama, "Oh, siapa Tuhanmu? Dan man Rabbuka, soe Tuhan gata?" Hana peulumpo mendapat jawaban ketika itu, "Allahu Rabbi." Walaupun jruek tapai inoe di gampông. Nyoe ka mulai sakét-sakét nyoe, umpama ka mulai sakét-sakét. Nyoe hana apa-apa nyoe. Jantong ka keunong, paru-paru ka keunong. Nyoe payah tapai ju pertanyaan. Lôn teungoh nyoe tanyong lé malaikat teungoh, "Man Rabbuka?" Soe Tuhan kah? Lôn jaweueb teungoh, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun nabiyyi." "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imami." "Wa ma qiblatuka?" "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma ikhwanuka?" Umpama tanyong, "Wa ma ikhwanuka?" "Muslimina wal muslimat, mu'minuna wal mu'minat, ikhwani." Nyan dak meukuboh i babah tapai bang, trok keudeh, trok keudeh, meunyék-nyék tanyoe nyan deungoe, meutapih-tapih tanyoe. Sebab nyang tukang jaweueb Allahu Rabbi nyan keuh amal seumayang tanyoe. Makanya sering lôn tuan sampaikan nyoe keu ulang kaji mantong bang, kakak ibu lôn tuan ban bandum. Seumayang bang, seumayang. Ibu-ibu seumayang. Lôn mantong galak lôn peubuet desya jinoe Teungku paki, pokok jih seumayang. Sebesar apapun kemaksiatan nyang tapeubuet, seurayeuk apapun desya nyang teungoh talakukan sekarang, seumayang bang bèk tinggai. Nyoe adék-adék seumayang dek bèk tinggai. Nyan toh. Ilôn mantong galak cok ata gob paki Teungku, ata gob cok laju. Seumayang bèk tinggai. Ilôn mantong galak meu-upèk paki Teungku, nyang meu-upèk, meu-upèk laju. Seumayang bèk tinggai. Teungoh tapeuplueng kaméng goe, teudeungoe su azan, peuduek beugét lé. Kheun bak ngon tanyoe, "Oh, nyoe taseumayang ilée." Pakon kah? Hana pakon seumayang. Meunyoe cok ata gob, mak? Cok ata gob, cok ata gob, seumayang, seumayang. Kah imum pula imum. Lheueh seumayang teuk, cok balek. Peuplueng balek. Teungoh tameu-upèk ibu, teudeungoe su azan piôh siat, peugah bak ngon tanyoe. Ka preh lé siat pih, Bu. Nyoe bèk tasambong lé ceurita teungoh paih dak, oh, dipok oh seumayang lé hana trép siat, entong teuk lheueh seumayang tu peubalek tu na bagah-bagah, Bu. Ka preh siat, ka preh siat. Lagèe nyan. Seumayang, Bang. Ma jeuet lagèe nyan Teungku, dah hana jeuet dah paki kukheun. Nyoe bèk nyoe boh pengumuman ma singoh beungoh inoe, ipeugah Teungku cok ata gob jeuet, seumayang bèk tinggai. Meu-upèk jeuet, seumayang kon. Nyang cok ata gob teutap hareuem, nyang mupèk teutap hareuem. Daripada hana seumayang nyang ata gob tasampôh cit laju. Maka seumayang, seumayang. Cok ata gob, cok ata gob. Jeuet Teungku dah hana jeuet dah baki. Ya. Oi lôn kamoe Teungku mantong galak meu'en chip bagi Teungku. Nyang chip mah teugon laju. Teugon. Seumayang bèk tinggai. Man jeuet ka lheueh bunoe dah hana jeuet apa takheun. Iya nyan jih. Meunyoe ureueng nyang hana seunang keu Islam, memang sudah berhasil mereka, sudah berhasil. Padit ramé generasi Islam sekarang lalai. Ka berhasil awaknyan dipeulalé tanyoe deh. Sebab dilée dipeugot game Mobile Legend, aneuk muda bisa meu'en. Dipeutingkat PUBG, nyan pih aneuk muda bisa meu'en. PUBG ya, teuingat awaknyan kan? PUBG meu'en muprang, ha? Nyang bisa tamah-tamah darah, ha? Bisa tamah-tamah aneuk budi, ya? Hanya aneuk muda bisa meu'en, nyoe lôn ka tulông lôn biuk nyoe bak sagoe nyoe, ka meukarat dah lôn nyoe, ka tamah darah lôn biuk. Ha, bisa lagée nyan, nyan. Bisa tamah darah, isuntik darah, gét lom tanyoe. Nyan aneuk muda bisa meu'en, maka hana mungkin ureueng tuha meu'en PUBG. Nyoe nek yong ka tulông nek siat bak sagoe nyoe nek meutumpôk, oh, apa hana mungkin. Ureueng tuha. Tapi sekarang dia, mereka bikin satu permainan domino, domino yang lazim disebut chip, chip. Nyoe kon aneuk muda mantong bisa meu'en, bahkan ureueng tuha bisa ikut berperan dalam permainan ini. Bukan saja laki-laki, bahkan seorang perempuan bisa cit ditegon adanya. Dan yang lebih ironisnya mana? Kon ureueng awam mantong yang bisa meu'en, bahkan teungku-teungku ka diikot meu'en adanya jih. Sebab mudah that meu'en ni, hana soe teupeue tanyoe meu'en nyan dah, dari jakong cit tategon. Jingeuk dio tegon ju. Tapreh dong nek tanyoe ikim ngon tanyoe, ka jeuet na. Jackpot, jackpot, ikheun jackpot, ikheun. Skuter, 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 geulanteut. La ilaha illallah. Nyang geupayah. Nyoe abang-abang lôn tuan tanyoe nyang ka meukeuluwarga, bang rasai ka jeuet bang piôh, bang, ah. Sebab seulama meu'en chip, cuba kalon ramé daripada lakoe-lakoe nyoe atau umat-umat Nabi Muhammad nyoe menjadi penghayal-penghayal kelas kakap. Perhati. Lam babah nyoe jinoe ka mangat dari teubiet, seandainya, jikalau, jikalau, seandainya, seandainyalah aku menang 30 B, tulak lé limong si B. Hana teuingat, ha, 30 B, ka meureutôh B tandé. Cina han item talo, bang, oi, Cina han item talo. Cina han item rugoe. Nyang tem kheun rugoe soe nyan keu tanyoe. Tanyoe ureueng Aceh pada umumnya tanyoe dak rugoe. Tanyoe dak rugoe dak untông bak tanyoe. Nyoe teuma leubeh nyoe Aceh. Gadôh kaméng, untông saboh. Untông han leukang pakon. Tanyoe han rugoe, tanyoe husnudzan nyoe bak Allah Taala. Tabloe padé basah, yum 4 ribèe, tarek lé toke 2,5, 1.500 sikilo rugoe. 3 ton, padé péng i. Tanyong lé ngon tanyong, ka lagot padé ka nyang ka lheueh kutulak aju, yum padé 2,5, maka cok yum 4. 1.500 rugoe padé sikilo, mapeue nyang untông i cok. Nyang untông na kada. Maka i tanyoe mangat dari peulaku lé gob, mangat dari peulaku lé gob. Sebab untông mandum. Ipeungeut lé gob, untông biôh. 10 juta ipeungeut, nyang untông 10, untông 10, kon nyang péng 30, untông 10. Hana tom rugoe tanyoe. Lam posisi lagèe nyoe keuh mangat tagoe meu'en. Cina. Nyoe keu meu'en, hana Cina, nyoe keu meu'en. Hana item awaknyan. Siribèe jeuet, lugi, lugi keu ni. Hana item. Tanyoe mantong nyang untông maka jih bang sumayang, bang. Sumayang. Alah, nyang ka habéh. Nyang paneuk gigoe bak patah hai keudeh. Pokok item awak sumayang. Ada cit ka? Sebab ngon sumayang nyoe keuh mangat batin tanyoe. Saboh masa singoh sumayang nyoe tukang tam tanyoe maksiat kepada Allah. Saboh masa singoh sumayang nyoe tukang tam jaroe tanyoe cok ata gob. Sumayang tukang tam pikiran tanyoe bak pike nyang hana-hana göt. Pikiran nyoe keuh, sumayang nyoe keuh nyang tukang tam gaki tanyoe untuk bèk jak bak buet nyang hana göt. Kemudian sumayang nyang tukang tam lidah tanyoe untuk kheun keu gob. Maka nyoe keuh lam Quran nyang peue? "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sungguhnya sembahyang dapat mencegah seseorang itu berbuat keji dan mungkar. Keu nyan jih. Pokok seumayang ilée. Sebab meunyoe kana seumayang ka teunang batin tanyoe, amarah kan teureudam. Makajih meunyoe ureuëng nyang seumayang dak mupake lam rumoh tangga, dak mupake-pake, hana roh beureutoh. Hana roh iteubiet kanot rot tingkap. Pakon? Na batasan beungéh ureuëng seumayang. Alah pane nungku je tungku je awaknyan kompor gas rot pintoe tu. Dia seumayang si inong seumayang, lakoe seumayang. Apa? Kurusi. Tapeutamong payah iteubiet mudah teungku. Ente pintoe na payah leukang pun lakée idin. Apa seumayang? Iji seumayang lagée nyoe bang. Seumayang yang membuat batin kita tenang, sembahyang yang benar-benar seumayang. Nyang seumayang beuna beutôi ya toh, seumayang nyang sesuai lagée aturan syariat. Sebab meuulang kali lôn tuan sampaikan. Tanyoe tu, tanyoe nyoe hana dikira ureuëng seumayang na dua boh. Yang pertama, ureuëng nyang memang hana seumayang, nyan agama hana kira jiseumayang. Luhu hana, maghrib hana, isya hana, suboh hana, asa hana. Mana nyan, nyang kira seumayang, cah hana seumayang. Nyang keudua, ureuëng nyang seumayang, tapi hana itu'oh syarat ngon rukon. Walaupun yakin diseumayang, hana muphom syarat ngon rukon, tetap dia tak dikira sebagai orang yang sembahyang. Nyang model seumayang lagée nyoe, hana mampu seumayang tanyoe abang untuk dipeutentram batin tanyoe. Pakon? Karena nyang tapeubuet kon seumayang. Peue cit ah, seumayang-seumayangan nyan. Seumayang pura-pura. Geunyai jih, malu rukuk cit lagée gob, rukuk lagée gob. Sujud lagée gob cit, tapi nyang tabaca lam nyan peue? Di ketika benar kita sembahyang. Allahu Akbar. Pakon watée takbiratul ihram menundukkan kepala kita ke bawah, malu kita kepada Allah. Kita membesarkan Allah, terasa tanyoe, "Ya Allah, lôn hamba nyang hina, ya Allah. Hamba nyang laén." Bék tapike keunan, bék tapike keunan, payah tabaca Fatihah. Jadi, Allahu Akbar. Hamba laén, hamba hina. Butuh pertolongan Allah. Mandum-mandum na teuingat. Oh, nyak, ya Ilahi, lôn dan kon hana lôn meusapeue meunyoe ka Nabi u. Lalu mati, hana cukup meusapeue ija kapan tu. Ni lah, dah pikir kenapa jan pada baca aja bunoe. Kon nyan lagi, meunyum bak batin, nyum ngon kheun beda, nyum ngon kheun beda. Fatihah baca aja. Alhamdulillah. Ah, watée ka tameunyum Allah Maha Besar, kita ini orang yang hina dina dan mengharapkan rahmat Allah, baru Bismillahirrahmanirrahim. Tapujoe Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Até teuingat dan nyambung. Segala pujoe nyoe milik bagi Allah. Memang Allah lah yang Maha Besar. Ar-Rahmanir Rahim. Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki yaumiddin. Menjadi raja nanti di akhirat. Hana raja singoh di akhirat. Hana penentu singoh di akhirat selain daripada ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lheueh tapujoe Allah baru taakui, iyyaka na'budu. Karena Allah, segala pujoe bagi Allah, Maha Pengasih, Maha Penyayang, pemilik dari hari kiamat, raja hari kiamat. Ta baru taakui, iyyaka na'budu. Engkau ya Allah yang kami sembah, wa iyyaka nasta'in. Dan kepadamu ya Allah tempat kami meminta pertolongan. Meunyoe ka taakui tanyoe lakée tulông bak Allah Taala, watée nyan peue? Ihdinas siratal mustaqim. Neupeutunyok kepada jalan yang lurus ya Allah. Inoe keumunyum seumayang, nyoe hana pane na. Alhamdulillah alamin, rahman maliki yaumiddin, waladdallin, amin, Allahu ahad, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ini lagi janji. Hana nyum sapeue. Contoh ha, mayang taraweh, hana nyum na mayang taraweh bang, nyang na muka-muka tanyoe. Ni mubuka tagasak peue nyang jeuet. Trok bak seumayang meuseujid pih. Assalamualaikum, assalamualaikum. Amin ma'bud, amin maujud. Amin lain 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 mulai. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allah alaihi wasallam. Allahu Akbar. Dan lagi nyoe. Seusak nafah na trok beuna. Kai ureueng tuha ramé tamong rumoh sakét lam puasa pakon seusak nafah. Beudôh-beudôh rukuk-rukuk sujud meunyoe kancang dah bang. Seusak lahar nyoe. Nyoe keuh nyoe. Maka ilah kata Nabi, nikmati seumayang. Maka moh hana muphom makna ayat seumayang, kiban teungku. Na cara mudah khusyuk. Beuawai ju lidah atau beuawai ju até. Peue nyang ikheun lé lidah, até ingat ju nyang ikheun nyan. Contoh keu nyoe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Até ingat ju watée nyan Ar-Rahmanir Rahim. Watée babah kheun Ar-Rahmanir Rahim. Até ingat ju Maliki Yaumiddin. Watèe babah Maliki yaumiddin, até ingat ju iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ngon lagèe nyoe keuh cara tanyoe khusyuk, tanyoe nyang hana muphom dan mengerti makna daripada ayat seumayang. Hana lheueh até tanyoe ngon seumayang. Lôn hana bisa lagèe nyan Teungku, paki, apa tu saboh tingkat tu. Peue nyang ikheun di até, di babah nyan diingat lé até. Alhamdulillah rabbil alamin. Ingat di até, alhamdulillah rabbil alamin. Maliki yaumiddin, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waladdallin, waladdallin. Amin, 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 amin. Kadang supaya mudah nyoe khusyuk kiban Teungku. Yang pertama, bacaannya jangan terlalu cepat. Nyoe ingat, tanyoe nyang pemula, pemula jangan terlalu cepat baca Fatihah. Nyoe paleng bagah, tanyoe ureueng nyang phon, pemula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Etnan, nyang paleng kancang. Bèk takacut gadoh akai tinggai pungo. Meunyoe kancang tabaca ayat seumayang, bang, hana peue lumpo tanyoe khusyuk. Hana peue lumpo. Berarti teungku-teungku nyang kancang ayat seumayang, teungku berarti hana keukucuk, bèk peusaban tanyoe ngon teungku tanyoe. Teungku tanyoe ka meuploh thon, ka meuthon dilatih até, nyang sebab bila hatinya terlatih, maka hati ini lebih cepat 1000 kali daripada mulut kita. Nyan jih. Kemudian nyang keuseterusnya, pakri cara jih bèk kancang. Nyang keuseterus jih supaya mangat até nyoe bèk iplueng ho saho, kalon bak teumpat sujud dalam seumayang. Kalon bak teumpat sujud. Bak teumpat sujud kalon. Bèk watèe, sebab nyoe mata jeundela até, geulinyueng jeundela até. Peue nyang dikalon lé mata akan itamong lam até. Peue nyang dideungoe lé geulinyueng akan itamong lam até. Contoh, cuba peurati. Tanyoe manök cut, takheun bak kak ai. Kalon adék kah siat mak seumayang. Bèk ka peulaku, kucut ingat kandeuek. Oh, mak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Keunimoe aneuk adék nyoe. Adék nyoe. Ka dipeukaru jeuet geulan tu, kupeumayang kuputée apa ya. Nyan até Fatihah baca aju, ha. Sebab pakon? Karena telinga ini mendengar jeritan daripada anak kita. Pakon teudeungoe geulinyueng tanyoe? Karena pikiran tanyoe bak geulinyueng. Sebab geulinyueng nyoe bang akan tulo meunyoe pikiran hana diikot geulinyueng. Mata nyoe akan buta kalau pikiran hana diikot mata. Hana ditakeumalon meunyoe pikiran tanyoe kon bak mata, bak takalon na. Contoh, ureueng meuhayal, cuba peurati. Nyoe mata ai bak bubong seng. Tapi pikiran ai bak awak bank. Maka lé uroe jak u rumoh si deputi. Nyan kon seng adeuh. Awak bank adeuh. Pakon mata tanyoe watèe nyan han deuh ikeumalon nyan? Cuba peurasai, cuba peurasai. Pakon mata tanyoe watèe nyan han deuh takalon nyan? Karena ketika itu pikiran kita tak ikut apa yang sedang kita lihat. Mata tanyoe buta meunyoe hana pikiran, bah. Oh, berarti Teungku, ureueng pungo tadi Teungku, paki kuntong ah, deuh keumalon ah, hana pikiran. Kok hana pikiran ureueng pungo? Hana meuakai. Maka sigoe gom tapeuhaloh-haloh, oh, mangat pungo daripada gét. Meunyoe gét, oh, tak peusalah tanyoe. Sakét kain. Pakon jih sakét kain? Pikiran tanyoe meu'en. Maka cuba peurati, ureueng nyang sakét, oh, karena terlalu berpikiran, meupikiran. Meupikiran keu sabe nyoe keunoe, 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 nyoe, nyoe, paki nyoe, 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 paki nyoe, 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 paki nyoe, kemudian nyoe paki ka teuleusai, nyoe utang, nyoe belum tajok, dapat tajok péng. Nyoe keunoe. Nyoe keu jaga lé duit. Karena meupikiran, nyoe keunoe membuat kita sakit. Cuba kalau ureueng pungo, na sakét ureueng pungo? Slow na. Teutap jalan keuraja, kantong meutamon lagi. Nyan bu, na jaga makanan bu, na jaga makanan. Makanya sigoe-goe, kon sigoe-goe kadang-kadang hana tapatéh doh jaga makanan, hana tapatéh doh. Ureueng pungo, makan lam tong sampah hai pajoh. Na tom ureueng pungo tanya, seunak. Pakon? Karena hana meupikiran. Sebab di ketika hana meupikiran, badan tak terbeban. Ketika badan tak terbeban, lai plai. Meunyoe nak subek meupeunyakét, ah, plai. Nah, ada ya? Ha. Ka? Mayang. Kalon. Allahu Akbar. Kalon u barô. Sabab meunyoe takalon u ateueh, peue deuh ikalon lé mata, teutap itamong lam até. Cicak deuh takalon, cicak aja keubuet lam seumayang. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahman, nyoe ho teuma iku ida beuh ho. Di keubuet. Bak jeuem bèk kalon. Teutap taatô jadual teuk. Meunyoe seumayang leuhô kalon poh 1.30, nyoe poh 2.30 teuk kujak ju blang siat, kemudian teuk poh 3.30 kuwoe, keumanö-manö seumayang, kemudian poh 4.30 baru kuteubiet u pasi siat. Nyoe ujong teuk. Kalon bak teumpat sujud. Dan bak teumpat sujud, bèk takalon teuk bak puncak meuseukira. Nyan pih jeuet keubuet. Peue lom nyoe tukang. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahman, nyoe raya dah puncak nyang na cocok ngon tiang nyoe. Ngon ingkat seumayang jeuet keubuet. Ngon ingkat seumayang jeuet keubuet nyoe. Pakicit kalon bak teumpat keuneng tanyoe. Inan jih. Dan pikiran tanyoe tamé bak peue nyang teungoh tabaca. Insya Allah ngon demikian bisa kita khusyuk. Pajan tanyoe khusyuk lam seumayang? Di ketika kita buta, di ketika kita tuli dalam seumayang, bak watée nyoe akan kita dapatkan buah daripada sembahyang itu sendiri. Ma Teungku ka bisa lagée nyan Teungku? Hana cit bisa. Pakon cit lagée kupeugah? Kadang awak nyoe bisa. Teungku ka keutulo lam seumayang Teungku? Hana. Mangko peue jih Teungku peurunoe kamoe? Kadang hana bisa lôn, bisa awak nyoe tamong syeuruga lagée ceurita bunoe awak nyoe cok lôn singoh. Geunyai, nyan ka? Habéh peugah. Nah, kalon bak teumpat sujud. Walau tanyoe taseumayang lam seupôt. Lam seupôt buta taseumayang, kalon bak teumpat sujud. Mah hana deuh takalon uroe teumpat sujud, paki mata itu'oh ukoe pat teumpat sujud tanyoe, itu'oh. Sebab na kontak antara satu dengan anggota yang lain. Lagée kontak jaroe ngon babah. Jaroe ngon babah na kontak. Cuba kalau tasok bu, ada tacok bu di jaroe, jaroe icok bu, isuleueng bak babah, babah na payah peuhah. Teuhah keudroe. Apa artinya? Ha. Ha. Dan watée babah ikeuneuk tôb, iteupeue lé jaroe tarek, han putôh. Iteupeue. Ha. Hana tabuka babah nyoe pih, hana tapaksa. Dah hana ureueng pajoh bu. Hana. Hana. Tanyoe hana sadar, bang. Walaupun tapajoh bu lam seupôt, teutap iteupeue lé babah pajan trok jaroe. Teungoh ilawok bu lé jaroe. Nyan babah hana teuhah lé, ya. Kalau seandai hana iteupeue kon teuhah jua awai. Takot teuk mendadak trok jaroe. Hana. Teutôp cit. Kon hana ureueng pajoh bu lam seupôt teungoh ilawok babah kah? Pakon teuhah? Takot mendadak sampai. Hana. Ya. Meunan dicok bu lé jaroe, meunan dibeuôt, keuneuk trok barô teuhah haba. Ha. Dan jaroe walaupun lam seupôt ditupat pat babah. Apa tu? Hana ureueng pajoh bu lam seupôt udeb lampu ka meutumpôk bak kudok bu hana. Dah hana payah imita lé jaroe pat babah. Hana payah imita, itupat laju. Walaupun lam seupôt. Hana ureueng pajoh bu lam seupôt imita lé jaroe dah. Hana. Nyang meunyoe roh lagée nyan meulapoh-lapoh bajée nyoe kuah. Hana. Na kontak antara satu dengan yang lainnya anggota, walaupun dalam keadaan tanyoe lam sumbayang lam seupôt teutap kalon bak teumpat sujud. Ha, ibu bapak bang lôn tuan ban bandum, rasa jih bang kon peulaén dok. Awai dah mulai, oh, awak ni cerdik dah. Ya. Jadi untuk pertanyaan Mungkar dan Nakir singoh yang pertama, jawaban beutateumé. Allahu Rabbi beuna sumbayang. Momen memperingati Maulid Nabi nyoe bang. Adék lôn tuan ban bandum. Sumbayang. Gata nyang muda-muda dek sumbayang. Nyang tuha-tuha peulom. Bék pike tanyoe nyang muda hana maté. Maté tanyoe deh. Maté. Kadang hana trok tuha maté tanyoe doh. Sabab nyoe macam jak bak jalan tameu'en. Hana salah tanyoe kadang meulét tameuhonda ipok dek gob. Kancang tameuhonda tapok gob. Serba salah meunyoe Allah keuneuk cabut nyawöng tanyoe le jara bak Allah Taala. Nyang muda tanyoe maté, maka sumbayang dek sumbayang. Ma nyang tuha, nyang tuha hana payah tanyong lé. Cit jatah. Maka nyang tuha-tuha sumbayang. Sabab bila seandai tanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe hana sumbayang, jeuet keu wali nikah sigoe. Jeuet keu wali nikah. Wali hana sumbayang, rasa-rasa ék cocok keu wali nikah. Geutanyoe bèk tapike keu tanyoe dong, ilèe dah tapike keu aneuk-aneuk tanyoe. Nyoe dua uroe teuk keuneuk tapeugati aneuk tanyoe. Mayang aneuk, sumayang, bang. Meunyoe saboh pendapat mengatakan satu pendapat, meunyoe mumat bak pendapat nyoe, bang. Kalau seandai tanyoe hana sumayang tapeunikah aneuk, han sah nikah aneuk tanyoe. Sama, meu'ah lôn peugah dak kuto biu. Sama ngon tapeuzina aneuk tanyoe nyoe, bang, dalam keuleumbu. Mayang. Ini lumayan tu kan. Dai kon jeuet aku nyoe kan, Tuhan biu. Allah tapi geutegur tanyoe kheun peue, "Wahai hamba lôn nyang tuha-tuha, malée keu awak nyoe bak lôn, awak nyoe ka tuha. Supaya malée lôn azeueb awak nyoe sabab ka tuha." Entan lubuk ureueng tuha keu malée nyoe. Walaupun tanyoe kaya badan. Ureueng tuha na ék lé mumet, ha, takheun. Nyan kon keu ureueng tuha ikheun lom, keu tanyoe, ilap kayôh. Oh, nyan lawan kah? Macam dulu untuk tinggai, ha? Keupeue teuga tanyoe? Lagèe nyoe keu seolah-olah Tuhan keuneuk kheun bak tanyoe peue? "Wahai hamba lôn nyang ka tuha-tuha, malée keu awak nyoe bak lôn. Seumayang. Supaya lôn malée teuma lôn azeueb kah." Lagèe nyan. Malée lôn azeueb awak nyoe, malée nyoe lôn azeueb kon gura lah, oh. Macam, tuleueng tok diikat mangoe ranté paki keu ija. Lagèe jeulangkung di ujong nyan. Dak nyang raya-raya bacan teuk hom. Seumayang. Seumayang. Hadirin ibu bapak abang dan tuan ban bandum. Keunyoe cuplikan kecil untuk dapat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.